Tere karget hommikust teile, lugupeetud kolleegid Riigikogu. See hommik ja kargus on lausa loodud tubaseks tööks. Alustame Riigikogu täiskogu viienda istungjärgu neljanda töönädala teisipäevast istungit. Kas on soovi üle anda eelnõusid või arupärimisi? Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea aseesimees, tere hommikust. Vabaerakonna saadikute nimel annan üle arupärimise riigihalduse minister Mihhail Korbile teemaks külade enesemääramise õigusest. Nimelt nii Järva kui Valgamaal on erinevate külade esindajad korranud juba eelmise aasta kevadest allkirju, mille eesmärk on anda siis kohalike elanike soovist liitud ühe või teise omavalitsusega. Ehk Järvamaal on siis Ambla ja Kärevate kandi inimesed soovinud liituda Tapa valla suunas ja Valgamaal on selline omavalitsus nagu Pukavald, kes ei ole suutnud alustada mitte ühegi või õigemini tahtnud alustada ühtegi eduka lõpule viivat omavalitsus liitumist ja seal on võtnud küladest soontaga Meegaste ja Aakre piirkonna külad kokku ja esitanud omapoolsed pöördumised. See tõttu on meil küsimused, kuna omavalitsused on vastanud nii Ambla kui Pukavald oma küladele eitavalt, siis kas Vabariigi valitsusel on tahe tulla küladele appi ja pigem eelistada kohalike soovidega? Aitäh! Olen Riigikogu juhatuse nimel võtnud vastu ühe arupärimise ja selle menetlemise otsustab Riigikogu juhatus vastavalt kodu- ja töökorra seadusele. Palun kohaloleku kontroll. Täiskogul on kohal 82, Riigikogu liiget puudub 19. Tänane esimene päevakorrapunkt on väliskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Euroopa julgeoleku ja koostööorganisatsiooni parlamentaarse assamblee Eesti delegatsiooni moodustamine, muutmine, eelnõu 372 OE esimene lugemine. Selle päevakorrapunkti menetlemise kord on, head kolleegid, järgmine. Esmalt on juhtivkomisjoni esindaja ettekanne, seejärel võib iga Riigikogu liige esitada ettekandjale ühe suulise küsimuse. Järgnevad läbirääkimised, kus võivad sõna võtta üksnes fraktsioonide esindajad. Palun nüüd juhtivkomisjoni poolseks ettekandeks kõnetooli väliskomisjoni liikme Andres Herkeli, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud rahvaesindajad, tõepoolest väliskomisjon on algatanud Riigikogu otsuse eelnõu Euroopa julgeoleku ja koostööorganisatsiooni parlamentaarse assamblee Eesti delegatsiooni moodustamine muutmine tavapärasemas või niisuguses lühendlikus kõnepruugis on tegemist siis OSCE parlamentaarse assamblee delegatsiooniga. Muudatused on tingitud esiteks sellest, et koalitsioon muutus ja teiseks sellega seonduvalt delegatsiooni üks liikmetest Mati Raidma on Riigikogust lahkunud. Nende muudatuste tagajärg on siis säärane, et delegatsiooni juhina jätkab Mart Nutt,
delegatsiooni liikmed on Külliki Kübarsepp ja Toomas Vitsut. Toomas Vitsut eelnevalt oli asendusliige ning asendusliikmed pärast otsuse vastuvõtmist oleksid Uno Kaskpeit, Jaanus Marrandi ja Urve Tiidus, kes on siis Reformierakonna poolt delegatsiooni suunatud Mati Raidma asemele. Väliskomisjon esitas antud eelnõu siis 18. jaanuaril. Riigikogu juhatuse määratud muudatusettepanekute tähtajaks, mis oli 20. jaanuaril, muudatusettepanekuid ei esitatud ning menetluslikud otsused on järgmised. Teha juhatusele ettepanek võtta eelnõu Riigikogu täiskogu tänase päeva, teisipäeva 7. veebruari istungi päevakorda. Komisjoni ettepanek on viia läbi eelnõu lõpphääletus ja eelnõu otsusena vastu võtta ning eelnõu ettekandjaks siis väliskomisjoni otsusel volitati mind. Aitäh! Kas ettekandjale on küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh, aitäh, austatud ettekandja! Kas fraktsioonid on nõus alustama läbirääkimisi? Seda initsiatiivi ma ei näe. Eelnõule, nagu kuulsite, muudatusettepanekuid esitatud ei ole ja juhtivkomissioni ettepanek on viia läbi eelnõu 372 OE lõpphääletus. Alustame hääletamise ettevalmistamisega. Kuna teie kohalolek on muljet avaldav, kas me oleme valmis hääletuseks? Panen hääletusele ja lõpphääletusele väliskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Euroopa Julgeoleku ja Koostööorganisatsiooni Parlamentaarse Assamblee Eesti delegatsiooni moodustamine muutmine. Eelnõu 372 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu poolt hääletas 84, rahvasaadikud erapooletuks jäi 1. Eelnõu on vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on Riigikogu liikmete Andres Ammase, Igor Gräzini, Madis Millingu ja Martin Helme algatatud Eesti Rahvusringhäälingu seaduse muutmise seaduse eelnõu 351 SE. Esimene lugemine. Palun algatajate poolseks ettekandeks kõnetooli Riigikogu liikme Igor Gräzini. Palun. Austatud kolleegid, kannan teile ette kokkuvõtte ühest seadusparandusest, mille tekemist omal ajal ja tegemist omal ajal keegi õieti tähele ei pannud. Ja kuna see asja on nii lihtne, siis mul ei ole ka teksti, mida ette lugeda, ma räägin selle loo nii sama ära. Vaadake, Eesti riigi ajaloos on mõnikord selliseid kohti, kus üks või teine ühiskondlik institutsioon või asutus peab võtma endale riigi ja rahvuse juhtimise rolli. Ja ei ole tähtis, mis asutus see alati on. Võib-olla, noh, Krista tuletab paremini meelde kindlasti üks ajal, üks aeg, kus Eesti riigi moraalset olemist juhtisid Karl Menning ja Vanemuine, mis ei olnud rohkem kui tavaline mänguselts ja kultuurimaja, aga Menning ja Vanemuine olid Eesti rahvuse majakad sel ajal. Ma arvan, et eks neid majakaid annaks ka praegu otsida, ise küsimus on, kuhu nad viivad, kahtlemata omat moodi majakas.
Erne Saksa tormide ranna mõttes, see on kahtlemata ettevõtlusarendamise sihtasutus, näitab ka moraali. Aga ma ei ole kindel, kas me tahame selle järel sõita. Nii siis moraalne majakas. Juhtunud on niimoodi, et tänapäeval täidab seda funktsiooni tahes või tahtmata ja enamasti edukalt kui edutult selline asutus nagu rahvusringhääling. Ja selleks on oma põhjus olemas. Rahvusringhäälinguga puutume kokku me kõik. Paljud siin saalis käivad seal esinemas. Sageli me vastame nende küsimustele, me hoolime nende korraldatud arvamustest. Ja mis veel kõige tähtsam on, kui see sissejuhatuseks öeldud, et tänu sellele suurele koolkonnale, mille eesotsas ja rajajate hulgas olid olnud Oskar Lõvi ja Felix Moor, hiljem geniaalne tähtede põlvkond Trikkel, Lauri, Hiion, kui mõtlema hakata Peeter Hein, Annes ja Roodes. Kui me mõtleme kõigi nende inimeste peale, Mari Tarand ja nii edasi, Helgi Põldro, seda, kui mõtleme kogu selle plejaadi peale, kes on üles ehitanud Eesti rahvusringhäälingus, ma pean ütlema, et meil ongi vajakas, mis paistab iga ilmaga ja paistab kaugele. Ja rahvusringhääling ei ole kontorite hulgas, vaid ta on meie jaoks uhkuse objekt, täpselt samamoodi kui selleks, et külakultuurimajas piisas peoks selleks, kui sõitis kohale Raadio Hõbehall, sest Raadio Hõbehall tähendas, et Eesti rahvas, Eesti kultuur ja Eesti vaim jõudsid kohale. Selleks, et rahvusringhääling saaks seda funksiooni täita, on rahvusringhäälingu koosseisus suhteliselt omapärane ametikoht, mida nimetatakse eetikanõunikuks, ta saab selle eest palka ja ta tegeleb ka teatud küsimustega. Ma ei tahaks tagasi pöörduda üksikute konkreetsete juhtumite poole, mida eetikanõunik on arutanud, vaid ma lihtsalt räägin sellest asutusest kui institutsioonist ja kui ma mõtlen, et seal on midagi valesti või ei ole päris hästi tehtud, no siis ma pean ütlema, et Eesti rahval ja Eesti rahvusringhäälingul on hästi läinud, et tal on see eetika nõunik ja näiteks mitte Gräzin, kui olukord oleks olnud lihtsalt katastroofiline. Nii et see, et mina eetika nõunik ei ole, see on Eesti rahval on jälle korra vedanud. Aga nüüd siis eetika nõunik, kuidas ta tekib, mis ta teeb, kuidas ta määratakse. Vastavalt kehtivale seadusele määrab eetika nõukogu juhatus. Juhatuse omakorda määrab nõukogu. Nõunikul endal on võimalus määrata enda juurde eetika nagu komisjon või komitee. Nõunik on palgaline töökoht, kes teeb oma tööd igapäevaste töökohustuste käigus. See on siis praegune seis. Siin meie poolt tehtav ettepanek on teistsugune, et seda tüüp eetika nõunik muutub eetika referendiks või ükskõik, milleks ühe sõnaga ta ei muutu enam iseseisvaks institutsiooniks ja me selle asemele püüame luua sellest ühiskondlikust aktiivist, mis rahvusringhäälingu ümber on, kus on kõik meie väljapaistvad muusikud, kirjanikud, usuteadlased, kes iganes mingisuguse eetika nõukogu, kellel oleks laiem, riiklikult tunnustatud, aga ühiskonnas omaks võetud moraalne autoriteet, kes ei oleks teenistuja. Ma ütlesin, et eetika nõunik on olemas, ta oma tööd teeb, aga selleks, et me saaksime aru, millega ta tegeleb, ma lihtsalt võtsin välja viimased pool aastat, millega eetika nõunik on tegelenud. Siin ei ole muide kaugeltki mitte kõik küsimused. No, näiteks eetilised teemad on sellised. Liiga vähe aega antakse vastu lauseteks, ringhääling vastab, antakse piisavalt. Pole poliitiliselt tasakaalustatud, ringhääling vastab, on. Foorumis on ühele erakonnale antud liiga palju aega, nõunik vastab, paras jagu. Foorumi eksperdid ei ole mingid eksperdid, ETV vastab paremaid, pole kuskilt võtta ja need olid väga head. Presidendi valimised ei ole tasakaalust väljas, ringhääling nõukogu vastus on. Intervjuu liiga terav, ETV on paras jagu õigus ja õige ajakirjandus ongi terav. Homoabieludest räägitakse liiga palju, vastus räägitakse ja et oma vastasest üldse räägitakse, öelge, aitäh. Siis miks pärast ei ole subtiitrid korras, viga on Elionis ja meie Elioni karpe ei paranda. Siis miks avaldatakse nii vähe neid inimesi, kes annavad ETV-le toetusi, kel prillid on, see näeb.
edaspidi laseme väikses kirjas, aga kiire, aga aeglasemalt joosta. Siis ja üldse soovitame, kui meil siin mingi sponsorid on, siis lähevad kodulehele ja need, kes kodulehele ei jõua, nendel on oma viga. Väga head küsimused. Ja veel kord kinnitavad seda, mis ma ütlesin, et rahvusringhääling töötab laitmatult, ma arvan seda ka. Aga teine asja on ka see, et ükski nendest vastustest, nagu te panite tähele, ei olnud seotud eetikaga. See, kas subtiitrid on või subtiitreid ei ole, ei ole moraalne ega eetiline küsimus. Ja osalt öeldes ma ütleksin nii, et isegi poliitiline tasakaalustatud teatud piirides ei ole eetiline küsimus. Ta võib olla küll suur sigadus, aga mitte tingimata moraalsus. Kui tiitrid ei tule ja kui saade on poliitilisest tasakaalust väljas, siis see saade ei ole mitte amoraalne, vaid ta lihtsalt on tehtud kobakäppade poolt ja ta on ebaprofessionaalne. Kuid kui me tahame tuua sellised moraalse iseloomuga näiteid, no siis klassikaline case. Eesti rahvusringhäälingus edastati teade selle kohta ja uudis kommenteeris põhjalikult, et kõik need, kes on Rail Balticu vastased, on Kremli meelsed. Teemat arendati pikemalt 13. detsembril läinud aastal. Siin samas me arutasime teiega olulise tähtsusega asjadega riikliku küsimust seos Balti raudteega. Küsimus mitu korda ja kui palju teda siis näidati või kajastati rahvusringhäälingus õige, mitte kordagi ja mitte sekunditki. Rääkige, mis te tahate ja need, kes tahavad TV kaudu enda pilt ekraanile saada, ärgu ringhäälingu peale lootku. Suurepärane näide eetika ja selle piirimailt Tallinnas toimus kõigi aegade kõige suurem ja kõige tähtsam jäähokkematš Riia ja Magnitogorski vahel. Mitu minutit kanti seda üle õige null. Kas spordiuudistes seda teavitati, sellest teavitati null. Pole ka nagu otseselt eetiline küsimus, kui unustada ära seda, et tegemist on 10 aastat tagasi vastuvõetud ringhäälingu nõukogu mitte kirjaliku otsusega, et kuna eestlaste hulgas hokimängijaid ei ole ja üleüldse on see üks imelik värk, siis ka tippmängu KHL-i ülekandeid Eestis ei ole ega tule samal ajal kui rahvus, kui Tondiraba hall oli seda mängu vaatajaid täis. Spetsialistid ütlevad, et sellest ajast saalik ei ole Eestis mängitud ega ei mängita ühtegi jalgpalli või hokimatši, kus mõlemal poolel on olnud vähemalt NHL-i teise drafti mängijad. Tähendab, midagi nii suurt Eestis ei ole enne ka pärast olnud. On see moraalne küsimus? Ma ei pea. Aga ma olen täiesti nõus, et tegemist on professionaalsel väga viletse käitumisega, mis teatud tingimustel omaldab moraalse tähenduse. Aegajalt juhtub väikseid professionaalseid vigu, millele paratamatult omistatakse tänapäeval eetiline tähendus, mis seda reaalselt ei ole. Üks ütles kellegi kohta natuke halvasti, keegi ei saanud nii palju vastata, kui ta tahtis selliseid asju, juhtub ajakirjanduses ikka ja alati. Küsimus lihtsalt on selles, et kas rahvusringhääling ei peaks asetuma selles suures ringhäälingu suures voolus eetiliselt mingisugusele teistsugusele kõrgemale tasemele. Kui ma räägin eetikast, siis ma tahaksin rõhutada tähelepanu, et eetika ja moraal ei ole üks ja see sama asi. Moraal on normide süsteem, eetika on õpetus normide süsteemist ja antud juhul lihtsalt palgaline ametnik maja sees ei ole võimeline ka vastavat otsust langetama. Ja võib-olla viimane selline oluline küsimus. Nagu ma nimetasin, on praegu kehtiv eetika nõunik, see on tema ametlin nimeti koht, ta on Eesti rahvusringhäälingu palgal. Ta teeb seda sama, mida teeb jurist konsult ettevõtte firmas, ehk teiste sõnadega ta ei langeta otsuseid, vaid ta esindab oma firmat, firma võimalikes vastuoludes teiste firmadega. No kõige parem näide on see hiljuti, juba ammu pärast selle eelnõu tekimist puhkenud probleem TV3 nõnda nimetatud uudiste üle, mis on kinni makstud ja mille kohta eetika nõunik ütles, kinni makstud uudised ei ole uudiseid, vaid reklaam. Kusjuures eetika nõunik unustas öelda, et kinni makstud eetika nõunik ei ole eetika nõunik, vaid juristkonsulti asetäitja, kes täidab ainult ühte funktsiooni esindada oma firmat.
Kui me praegu räägime sellest, et me tahame, et rahvusringhääling edastaks meile eetris 24/7 ja seda veel eriti sellel raskelt tõejärgsel ajastul, ehk teiste sõnadega oludes, kus valetavad kõik, et me tahaksime, et rahvusringhääling edastaks seda, mida me võime uskuda ja mis on hea, siis me mõtleme ikkagi eetilka nõukogu loomisest, mis ei ole rahvusringhäälinguga mitte kuidagi seotud kui ainult läbi nime. Ja ta seisaks meie, see on tavaliste inimeste ja ringhäälingu vahel, mitte aga ei seisaks kilbina rahvusringhäälingu poole peal, kui see aeg ajal võiks vigu teha. Ma veel kord rõhutan, neid vigu pole palju ja võib-olla nad ei olegi vead ja need on minu subjektiivne lähenemine. Ma toon teile veel ühe lihtsalt lõbusa näite, kus on, noh, kus võib alati öelda, et noh, on eetika piirimail ja kus mul on alati hea meel, me oleme alati jäänud õigele poolele, tähendab seda kunagi ole rikutud, aga te võite öelda, et see on iga kord napikas. Tuletage meelde Sepa ja Avandi lugu küüditamisest. Täiesti Eesti televisiooni kõige aegade üks kõige hiilgamaid sketch on Eesti otsib supernatsi, sellepärast, et seal oli ka see iroonia objekt, oli väga selgelt määratletud, see on selline Skandinaavia vasakpoolitsev sotsialism, tähendab supernatsi sketchis oli ka poliitiline sõnum, tegelikult inimlik ja väga humaanne. Ja kui kadunud meenutada Lembit Kuuse kahtlemata, üks paremaid reportaasi oli siis, kui ta tegi ujumisvõistlusest, mille üheks komponendiks oli viina ära joomine ja seal tekis see probleem, et ujumisliidu president, meie tolane kolleeg Evelin Sepp tahtis taga kohtusse minna, aga leppisid ära, sest kõik oli tegelikult olnud väga hea tahtlik. Aga selliseid asju ikkagi juhtub. Ja sellepärast ma arvan, et ei ole päris õige, kui on juhtunud niisugused lood, kus see eetiline piir kuskil seal on olemas, ka tegijal ja loojal ja kirjutajal endal ja saata autoril on kohutavalt raske otsustada, sest tegelikult ma räägin väga tähtsast asjast ja järsku ma ei julge. Vaid järsku see ei ole nii poliitiliselt korrektne, järsku see ei ole nii eetiline, nagu ma arvasin. Järsku ma jätan selle tegemata, siis see tähendab, tema looming jääb selle võrra loomata, sest ka kõige hea ja geniaalsem üksik looja vaatab alati natuke kõrvale, kuidas seda vastu võetakse, mis sest arvatakse ja nii edasi. Ja praegu paratamatult see on see eetika nõukogu tegevusega on juhtunud veel üks asi, et kui tema poole pöörduda, siis saadavad vastused on äärmiselt formalistlikud. Ega aita meid eetilises plaanis edasi. Eetilise hinnangu andmiseks ei pea inimesed olema käinud tingimata ülikoolides ja olema eetikat ei tea, kui palju aegu õppinud. Eetika ei ole õpitav, eetika ei ole mitte ajus, eetika on enamasti meie südametes, nagu Mihkel Muts on seda kirjutanud, et meil on väga palju tarku inimesi, aga meil on südamelike osas nagu puudu. Ja võt võib olla see südamlikkuse aspekt ja see inimlik aspekt, see on siis rahvusringhäälingu ja kõige sellega, mida ta üle kannab, edasi kannab, alates laulupidudest lõpetades intiimsete vestlustega, peaks kandma mingisugust kõrgemat stereotüüpi või vastama vähemalt mingitele kõrgematele standarditele, et me alati teaksime, et rahvusringhäälingu poolt toode olgu see siis netis või kus iganes, ta on viisakas, ta on heatahtlik, ta on hea südamlik ja kui ta on terav ja kui ta lähebki kellelegi kallale, siis ta läheb kallale millegi hea pärast, ta ei maksa isiklikult kätte, vaid ta seisab Eesti rahva nimel. Ja reaalne tulemus, reaalne väljapääs olekski selline. Moodustatakse eetika nõukogu. Eetika nõukogu moodustajateks on need 50 inimest, kes tänapäeval moodustavad niigi rahvusringhäälingu ühiskondliku nõukogu. Need hulgas on soliidsed inimesed nagu Marju Lauristin, Kadri Tali, Erich Teegamägi, Tanel Vaarik, Maria Alaja, Vatili Beloborovtsev, Toomas Kivimägi, Linnar Viik, Vahur Kraft, Hagi Shein. Ühesõnaga see rühm inimesi. Leiab kas enda juurest 3-4 inimest või Eesti üldsusulgast 3-4 inimest, kes moodustaksid tinglikult nagu Eesti rahvusringhäälingu, ma ei tea, kas eetilise hoolekande nõukogu või eetika nõukogu ja nii edasi, kes ei oleks mitte mingil kombel palgal, vaid kes oleks lihtsalt üks grupp autoriteetseid inimesi, kes annaksid vastuseid juhul, kui eetilised probleemid peaksid üles kerkima.
Ja kui peaks juhtuma, et need 3-4 inimest või 5 inimest aasta otsa kokku ei tulegi ja koos kohvi ei joo ja millestki ei räägi, siis me võime vähemalt öelda, et näete, eetika küsimustes meil ongi kõik korras. Meie need inimesed on teiste ametitega kindlasti seotud ja asja eest ei saa koosoleku pärast nad koos käima kindlasti ei hakkaks. Siin me oleme lisanud veel ka ühe väikse lisaklausli, et need inimesed ei tohiks olla professionaalsed eetikud ja professionaalsed ajakirjanikud kahel põhjusel. Olles ise professionaalne eetik ja lugedes just käesoleval semestril eetika põhikursust Tallinna Ülikoolis ja olles kokku puutunud kümnete võib-olla sadade eetika professoritega erinevatel konverentsides, on öelda, et eetika professorite hulgas on amoraalseid inimesi nii, et tapab teadmine ei ta kedagi moraalsemaks. Ja ma arvan, et sageli ausa ja tubli toru Lukseppa ja Kingseppa juures leiab moraalse inimese kiiremini kui moraali professori hulgas. Ja teiseks, moraalihinnangud, millest me räägime, ei baseeru mitte niivõrd ja mitte ainult raamatute lugemisel, kuivõrd on olemas üks tööorgan inimeses eneses, mis tema moraalsuse kindlaks määrab, see on tema kodune kasvatus ja sellest selline, milline on tema hing ja süda. Järelikult on selle paranduse või seaduse muutuse eesmärgiks teha maailm, väga väike maailm Eesti ja sellest maailmast veel väga väike osa rahvusringhääling veel eetilisemaks ja moraalsemateks, kui nad täna on. Ja veel kord, siin ei ole olnud mitte ühtegi etteheidet, vaid lihtsalt soov, et headust oleks natukene maailmas rohkem, muud mitte midagi. Aitäh! Esimese küsimuse ettekandjale esitab Marika Tuus-Laul. Aitäh, hea kolleeg Igor, et sul on muidugi õigus, et meil on täna see ETV eetika nõunikuga vedanud. Ainus iga praegu ongi see, et ta töötab alluvussuhetes ja loomulikult peab laulma ka mingil määral seda laulu, mida tal öeldakse, kuigi ta püüab anda siiski ausaid vastuseid. Aga kui sa ütled, et sõltumatus, erapooletus, tasakaalustatus, et polegi nagu eetika küsimus, siis kas me ei peaks ka seda vastavat nõukogu hakkama kuidagi teisiti nimetama? Kuigi ma tuletan meelde, et ajakirjandus eetika koodeksi järgi on siiski sõltumatus, erapooletus, tasakaalustatus selle põhikategooriad. Aitäh! Nii hakkame peale kõigevalt sellest lõpust eetika koodeksist. Igasugune eetika, mis on kuskile kirja pandud, ei ole juba eetika, vaid seda nimetatakse inglikele sloppy jurisprudence, ehk logisev jurisprudence. Tähendab vastus, mis öeldakse, et kuna ta on rikkunud eetika koodeksi paragraf 4.1, tähendab seda, et tegemist siin ei ole moraaliga, see on mõistuslik otsus, millel ei ole südametunnistusega suurt midagi pistmist. Teine asi, kuigi teda eetika koodeks nimetatakse, nüüd küsimus sellest poliitiline tasakaalustatus. Väga tõsine probleem, me oleme sinuga üle 10 aasta rääkinud. Ma ei tea, kuidas see süsteem praegu päris täpselt töötab, aga põhimõtteliselt ma täiesti möönan, et rahvusringhäälingu väljundis seal koridori juures, kust inimesed ja saated välja lähevad, peaks tegelikult seal tooli peal istuma üks mees või naine, keda vanasti üldiselt, kes siis vanasti istus vanas raadumas 5. korrusel, kelle nimi oli Võppus Kaiusi ehk väljastaja. See oli teiste sõnadega inimene, kes kontrollis seda, mis eetrisse välja läheb. Ja tema üks ülesandeid tõenäoliselt peaks olema ka tegelemine poliitilise tasakaalustatusega. Ja minu arvates, kuna poliitiline tasakaalustatus on rahvusringhäälingus nii tähtis probleem, et selle eest, et inimesele lausa raha maksta. Aga tähendab, see ei ole kuidagi seotud poliitika selle eetilise aspektiga küll, aga kui konkreetselt näiteks presidendi debattidelt üks erakond lihtsalt eraldatakse või täiesti külmalt, hoitakse mingites saadetes tasakaal ühes või teises suunas, siis on see jah, minu arvates on moraalne küll. Aga see on eraldi amet. See on eraldi amet. Muide, kui sa veel see juurde öelda, ma olen seda mitu korda mõelnud näiteks, et huvitav, kes neid lipse vaatab. Tähendab see, mis ekraanile tuleb. No, et lips on nii. No seal peab kuskil keegi olema. Hea, kui krimmitäid ära ei ole läinud, aga operaator vaatab, et valgustus oleks korrad. Aga keegi ei vastuta välja tuleva kvaliteedi eest, alates poliitilises tasakaalustatudes lõpetades sellega. Seda kohta lihtsalt praegu raadiumes ei ole. Matis Milling. Aitäh, härra istungi juhataja, hea kolleeg. Kas oli mingi konkreetne juhtum või mis oli see katalüsaator, mis pani sinu peas tekkima selle mõtte tulla selle eelnõuga välja? Aitäh. See lugu on iseenesest üle 10 aasta vana, aga vahetu ajend on paar kuud vana.
Ja ma arvan, et kuna paljud siin osalesid selles Facebooki diskussioonis, siis ma ei saa seda ausalt ka välistada. Muide, siit on ka valik need inimesed, kes siia sellele eelnõule alla kirjutasid. Muide, ma tänan ka kõiki neid, kes olid moraalselt valmis alla kirjutama, aga kes mingitel põhjustel võtsid oma allkirja tagasi. Vähemalt nende esimene südame liigutus, ma ütleksin, oli õige, teine ei olnud. See oli see juhtum, kus ühes ametlikus intervjuus, mida tehti Eesti ühe riigi juhiga, talle esitati isiklik küsimus, mille tulemusena intervjueeritav sisuliselt tal hakkasid pisarad silmist veerema. Ja reaalne tulemus oli siis ühesõnaga see intervju läks eetrisse, seal kohal viibisid intervjueeri ja intervjueeritav kaks operaatorit, valgustaja ja üks tööline. Ja nende nelja hulgas ei olnud ühtegi, kes oleks püsti karanud ja öelnud, mehed, nüüd tõmbame elektri seinast välja, et nüüd me intervjuud edasi ei tee, inimesel on halb olla. Kõik neli ootasid neid pisaraid ja kõik neli nautisid, kas need pisaraid jäävad hästi peale või mitte. Nii et see süü antud juhul või see käitumine oli kollektiivne. Ja see oli see motiiv. Ja kui ma pöördusin vastava tähelepanekuga eetika nõuniku poole, siis ma sain vastuse, et kõik oli väga hästi, et võib-olla oli küsimus esitatud. Ja nüüd tähend, mõnevõrra ebaempaatiliselt. Eetika professorina ma ütleksin niimoodi, et sellist mõistet isegi ebamoraalne pole olemas, või vähem on ebaempaatiline olemas. See on see amoraalne ja amoraalne ja antimoraalne. Aga ebaempaatiliseks nimetada seda, mis oli minu arvates lihtsalt julm ja toores, minu arvates see nagu viitas sellele, et ei ole päris täpselt aru saadud, mis see funktsioon seal on. Need ülejäänud eetilised kahemõttelisused, mis on seotud siin TV3-ga ja muide alles iljuti süüdistas ka Risto Berenson, et tegemist on reaalselt eetilise probleemiga, millele vastus tänase päevani ei ole. Noh, see on reaalne fakt. Ühesõnaga eetilisi vastuseid sealt ei tulnud ja see üks, mis tuli, oli kantseliidis toores ja väga julm vastus. Hei, Marlenk. Aitäh. Tore, et sa oled eetika professorina nii-öelda või eetika professori sõnavõtus enesekriitiline meeste kohta. Ja ma tahtsin öelda seda, et selle koha nimi oli saate sektor omal ajal ja praegu on tema nimi väljastus, aga seal poliitilist väljastajat tõepoolest ei ole. Aga mul on küsimus konkreetne, et milleks nii pikka lugu laulu rääkida ja kiita, selge on see, et see otsus on sul väga, see mõte on väga õige ja loomulikult ei saa olla rahvusringhäälingu palgal olla eetika nõunik, see on ammu juba naeru number Eesti riigis. Et milleks siis veenda, saal peaks sinu poolt hääletama täna ju? No, ma arvan ka. Aga teiseks ütleme, meie Eimar sinuga saame väga hästi aru. Kui sinu ette on antud mikrofon 20 minutiks, sa ei lähe ju 10 minuti pärast minema. Millal sa jälle rääkida saad, eks ju? Vait jääd sa siis, kui mikrofon ära võetakse, mitte enne. See on punkt 1, punkt 2. Võib-olla, kui ma siin oli praegu mingi sõnum, ma selgitasin, ma tahtsin veel kord öelda, kuigi noh, me kõik kuulume erakondadesse, fraktsioonidesse, nead, ma lihtsalt tahtsin tegelikult edastada ühte sõnum. Saad aru, selle asja idee ei ole mitte mingisugune administratiivne reform. See asi on anda headusele veel üks võimalus ja headusele veel üks platform. Keegi küsis, aga mis karistusi see suuri eetika nõukogu hakkab langetama ja vastan? Ta ei langeta mitte ühtegi karistust. Nad lihtsalt võivad kirjutada sellise avalduse artikli, kus nad ütlevad, et võt see asi oli inetu. Ärge nii enam tehke. Võt see oli valus. Seda te ei mõelnud läbi. Ma toon teile ühe eetilise hinnangu näite. Siin samas, kus Andres istub, istus Jaak Salumets kunagi. Ja mina istusin siin ees. Ja ma ei tea, miks, aga juhtus nii, et Jaak Salumets oli minu jaoks ikkagi nii suur autoriteet, kui üldse ole. Ma ei mäleta, et ta kunagi ma oleks pahandanud, aga ma tulin siia pulti ja nagu alati ma ütlesin midagi jälle valesti või liiast või midagi, kuidagi niimoodi ma istusin maha. Salumets koputas õla peal, ütles üle õla, et tead, professor, see praegu oli inetu. See oli 10 aastat tagasi, mul on praegu see nihu karvatusevad püsti, kui ma mõtlen, kui Salumets ütles, see oli inetu. Võt mõnikord, muide pange tähele, pressinõukogu omapära on selles. Pressinõukogu targasti ei ütle kunagi, kes on süüdi. Nemad ütled alati välja, et Jumala eest kedagi mitte riivata isegi häbi tundes. Et kellegi kogemata häbi ei hakkaks, sest see oleks ju nii õudne. Ma tahan lihtsalt öelda,
et me räägime praegu mingisugust kvoorumist, kelle kõige raskem sanktsioon on see, Eesti Rahvusringhäälingu nõukogu väljendab oma nördimust. Eesti Rahvusringhäälingu nõukogu leiab, et selline asi oli kohatu. Punkt. See on kõige raskem karistus, mis see annaks üldse teha. Ja võt seda ma katsun nagu edastada, kui ei ma juurde tagasi tulla. Küsimuse kord on Martin Helme käes, aega 1 minuut. Aitäh. Hea Igor, mina olen ERR-i nõukogu liige ja mina ei näe enda rollina seal mitte organisatsiooni huvide ja mundriau kaitsmist, vaid ma pean ennast järelvalveorgani liikmeks ja pean tunnistama, et nendel nõukogu koosolekutel lakkamatult väljendan oma rahulolematust väga paljud erinevate asjadega. Muuhulgas ka selle tasakaalustatusega, millest räägid. Minu meelest on täiesti selge, ilmselge, et maksumaksja maksab 35 miljonit eurot aastas peaaegu selle eest, et saada vasakradikaalset, liberaalset propagandat. ERR on kujunenud kajakambriks radikaalsetele vasakliberaalidele, kes 11 veenavad ühes teises kolmandas asjas ja ma näen, kuidas minul nõukogu liikmena ei ole sellele mingit mõju ja ma näen ka seda, kuidas Tarmo Tammerkil eetikanõunikuna ei ole sellele mingit mõju, et kas sellel uuel kogul on sinu mõelest lootus seda kajakambrit kuidagi avada? Aitäh! Kui lootust ei oleks, siis ma küll ei oleks siia tulnud. Kui keegi nüüd ütleb, aga jumalukeneks ole, neil ei ole ju päris esimeest ja mis siis, kui nad ei tule kokku ja mis siis, kui nad seda ei tee, siis ei juhtu ju mitte midagi. Ja tead, mis ma selle peale ütlen? Vada siis ei juhtugi mitte midagi. Kõige hullem, mis saab juhtuda, on see, et jääb nii, nagu täna on. Aga ma arvan, et kui me suudame valida ka nende 50 hulgast näiteks või ükskõik kelle hulgast, me suudame Eestis leida inimesi, no 4, 5, 6 inimest, keda kõik eestlased, kõik Eesti peavad moraalseteks autoriteetideks, kes muide inimestel on sageli väga tagasihoidlikud, nad ei ole sellised hirmsalt artiklikirjutajad hommikust õhtuni, aga kui neile omistatakse see staatus, et võt teie olete rahvusringhäälingu eetika, ma ei tea, eetika gurud või midagi taolist. Ma arvan, et siis kui need inimesed tunnevad, et siin nüüd midagi on oluliselt kapitaalselt valesti läinud, mitte õhtu-õhtult, vaid kui on üles kerkinud teema, millest rahvas räägib, näiteks praegust Aktuaalse kaamera ja uudiste asjadest rahvas räägib, ma tuletan meelde jällegi, kas või see samagi asi, see näitamine Timur ja tema meeskond. Eks ole, mis jooksis korduvalt läbi, kas see nüüd on puhas arhiivi esitus või siin on moraalne aspekt ja need, kui rahvas sellest räägib, siis ma arvan, et need inimesed võtavad sõna ja kasutavad seda tiitlit ja aitavad. Ja kui me ise ei oska öelda midagi, meil on inimesed, kelle poole pöördud, näed, ma nägin seda ja teiste kolmandat ja kui see on väga vajalik, ma arvan, et siis nad on võimelised vastama. Ma ei usu, et see töö oleks väga suur, aga ainuüksi see fakt, et selline kvoorum olemas on kui niisugune, ma arvan, on hea ja nii imelikusega ei ole, aga paljud rahvusringhäälingu töötajad ise nurgadaga ütlevad, et oleks ta nüüd tuleks. Andrei Novikov. Aitäh, austatud eesistuja, lugupeetud ettekandja. Tänase rahvusringhäälingu seaduse paragraf 31 lõige 2 ütleb, et eetikanõuniku ettepanekul otsustub juhatus eetikanõukogu loomise. Ehk siis tänases seaduses on sisuliselt võimalus see eetikanõukogu juba luua. Samuti on kirjas, et eetika, tänase eetika nõuniku määrab ametisse nõukogu, kelle omakorda määrab ametisse minister ja meie siin. Et küsimus on selles, et kas teile tundu, et see seadus püüab lahendada konkreetse nii-öelda juhtumi probleemi, kas ta ei dubleeri juba olemasolevat olukorda või teil on kahtlusi selles, et nõukogu, kas täna määrab eetika nõuniku, on kuidagi moodi sõltumatu? Okei, nii siis nagu ta väga õigesti ütles, eetika nõuniku määrab juhatus. Täpselt samamoodi võtab ta tööle jurist, konsulti, transporti osakonna juhataja, diivanite kloppi ja kelle iganes. Tähendab talle alluvad teatavad töötajad. Samamoodi allub talle töötajana ka eetika nõunik, kes allub, võetakse palgale juhatuse poolt. Järgmine asi. Eetika nõukogu võib moodustada eetika nõunik enda juurde, kui ta tunneb, et tal jääb eetilisest nõuandest või eetilisest teadmisest või eetilisest nõust puudu, siis ta teeb ise enda juurde
täitev korraldav organ loob endale ühe ametniku, ametnik, kui ta tahab, loob enda juurde veel mingisuguse ühiskondliku asja. Seni ajani pole tal eetika nõust puudu jäänud. Nõud on nii, et on, nii et seda eetika nõukogu ei tule, aga see on täitev korraldav organ. Samamoodi nagu on seda rahvusringhäälingu nõukogu, mille liige ma olen olnud 10 aastat ja praegu rahvusraamatu nõukogu liikmena me oleme täitev organ, kes me manageerime rahvusraamatu kogu punkt. Praegu me räägime sellest, et me asetame ombudsmani, mitte nii nagu meie sellest aru saame, vaid nii nagu ombudsmanis sai aru Karl, mitte 12, vaid 11. Ärge eksige, nii nagu sai aru Karl 11, kus oli niimoodi, et võt siin seisis rahvas ja siin seisis võim ja ombudsman oli siin keskel ja ta mõistis nende vahelist õigust ja lepitas neid, ta ei olnud kohtuorgan. Selles mõttes me praegu räägime, ja ma kordan seda lauset, ERR eetika nõukogust või on veel pole mõni parem sõna, mis ei ole ERR-i koosseisus isegi nõukoguna mitte. Ja kes täidab isegi laiemat funktsiooni kui ainult ERR-i üle mingi järelvalve teostamine või see, mille järele vajadust otsust ei ole. Ja palun. Hanno Pevkur. Aitäh, hea kolleeg. Mulle tundub jah, et me oleme saanud täna siin olulise tähtsusega riikliku küsimus arutelu ühe eelnõu raames, et eetika küsimus Eesti rahvusringhäälingus ja kahtlemata väga vajalik teemaarendus. Mu mure natukene või küsimus suunatud eelnõu enda raamidesse, et see, mis selle taga sisu on ja see seletuskiri ja sinu väljapaistev kõne täna siin selle eelnõu tutvustamisel on kõik väga vajalik. Aga puht pro forma, et kas sulle tundub, et täna seadust muutmata oleks ERR-i nõukogul võimalik võtta ja kutsuda ühiskondlikel alustel endale appi ükskõik kui suur hulk eetilisi inimesi selleks, et siis kontrollida kontrollijat, et kes toodet kustoodiumme, kes kontrollib kontrollijat ja sellega oleks meil mure lahendatud. Aitäh! Teine vastus väga lihtne, ei praegu situatsioonis see ei ole võimalik, aga mis puudutab seda, et me räägime olulise tähtsusega riiklikust küsimust, ma tuleksin Karl Menningu juurde näitena tagasi. Lähme veel uuesti tagasi Jungholz, Viira, no nõnda aja kultuuriinimeste üle. Vaadake, on niimoodi, et kui rahvus areneb, siis ootamatult võib juhtuda, et rahvuse üks institutsioon omandab rahvuse südametunnistuse seisukohalt olulisema tähtsuse Aleksandri kooli ehitamine enne, kui ta valmis sai. Ja ma väidan, et praeguses Eesti arengus, kus me räägime sellistest asjadest nagu tõejärgne ühiskond, kui me räägime fiktiivsete uudiste tootmisest, kui me räägime tõerelatiivsusest, kui meil on küsimus, et kas kirikut on ikka vaja või ei ole ja miks ei ole kirikut vaja ja mida temaga teha ja nii edasi. Ja kas mis asi on moraalne, mis ei ole moraalne, kui me vaatame, mis meie koolides toimub nii edasi, siis ma väidan, et meil on eetiline kriis olemas. Ma ei tulnud siia lahendama eetilist kriisi, mida ma ka ei suudaks seda teha. Aga ma lihtsalt märkasin, et meil on olemas riiklike institutsioonide hulgas üks koht, kes võiks mängida oluliselt suuremat rolli Eesti rahvuse vaimse tervise huvides ja meie vaimse paranemise ja paremaks muutmiseks, kui seda on üks tavaline riiklik asutus. Ja märganud seda, ma räägin sellest, et me teeme asja natukene paremaks ja see on palju suurem kui see konkreetne seadus. Aga sellega ma olen nõus. Eesti rahva moraalne tervis ja meie praegune moraalne seisund, ja ma olen nõus siin, on olulise tähtsusega riiklik küsimus, aga ma võin oma mütsi ära süüa. Sellise formuleeringuga küsimus ei tule Riigikogu ette mitte kunagi. Viktoria Ladõnskaja, palun. Hea Igor Gräzin, ma arvan, et teema on keeruline ja arutlusele asja pärast. Sest selge see, et ajakirjanduseetika osas on eelmisel aastal tõstatunud palju küsimusi, aga nüüd siis tuleb kolm aspekti, ehk siis need agad. Meie räägime, et meil on niigi palju institutsioone, kes teine teist kontrollivad, räägime kogu aega riigi reformist, siit tuleb veel üks organ. Lisaks on küsimus selles, kes siis otsustab, kellest võib teha moraalset maega. Ma ei küsi, et kes on see moraalne maegas, vaid ma küsin, kes otsustab, kes ütleb meile, mis on hea ja mis on halb.
Ja kolmas asi on hariduse küsimus. Teie kui õppejõud saate aru, et tegelikult kui inimene, kui ajakirjanik on missiooniga ja hea haridusega, siis neid eetilisi probleemi tuleb võrdlemisi vähe. Aitäh! Tähendab, professionaalselt ajakirjanikelt, samuti nagu professionaalsetelt juristidelt, ma kuulen ala ilma, et eetilisi probleeme tuleb palju. Aga olgu, see on hinnangu küsimus. Aga sa puudutasid ühte väga olulist küsimust. Tähendab, siis sel ajal, kui meil räägiti sellest vähesest empaatilisustest ja nii edasi, nii edasi, siis tegelikult siin on üks küsimus, millele praegune eetikasüsteem ei vasta. Ja ma loen ette, tähendab, kes selle asja formuleerinud on. See kõlab järgmisel. Väike poju kahupea, kõike teada tahab, küsib isalt, mis on hea, mis paha. Selle küsimus ütles Vladimir Majakovski. Ja see on see küsimus, mida Eesti Rahvusringhäälingus kunagi ei esitatud. Rahvusringhäälingu nõukogu 10 aasta jooksul üle korda esitanud küsimuse, mis on hea ja mis on paha. Vaid on küsimus, milline on selle vaadatavuse numbrid, mis nüüd juhtus, kas see nüüd ütles, mis me sellele vastame ja kust me saame puuduvad 40 000 peaministrilt, et see jalgpall ülekane teha. Need on need teemad. Aga küsimus sellest, on see hea või halb, on see inimlik ebainimlik, seda ei ole keegi küsinud. Kes on need inimesed? Nad võiksid olla teised, aga ma nimetan teile need, kelle hulgas või kes võiksid need valijad olla, kes on praegu rahvusringhäälingu ühiskondlik nõukogu, ma rõhutan ühiskondlik. Kui siin on halbu inimesi, siis ma lihtsalt ei tea neid. Linnar Viik, Vahur, Kraft, Hagi, Shein, Vitali Belevorovtsev, Toomas Kivimägi, Maria Alaja, Kadri, Tali, Priit, Põldoja, Marju Lauristin, Eerik Teigamägi, Jaana Pavlenkova, Jüri Võigemast, Ülle Madise, Daniel Vaarik ja Kristi Winter. Kas need hulgas on üks inimene, keda ta ei usalda valima? Minu jaoks siin selliseid inimesi ei ole. Rõhutan, tegemist ei ole institutsiooniga institutsiooni peale. Me räägime praegu rahvusringhäälingust küll, aga me räägime Eesti rahva praegusest moraalsest seisundist eeskätt. Täna. Peeter Ernits. Hea juhataja ja ettekandja. Kui sa selle eelnõuga välja tulid, siis see ajend oli minu jaoks täiesti selge ja ma oleks tahtnud oma allkirja samuti alla panna. Tegemist oli ju tegelikult minu erakonna kaaslase Jüri Ratase ja tema lugupeetud isa Rein Ratase looga. Aga praegu ma saan aru, et see eelnõu tahetakse prügikasti saata. Ja mulle see eelnõu meeldib. Nõunik, kes on asutuse palgal ja nõukogu on palju parem. Aga sina kui vana hunt, ütle, miks ikkagi tahetakse see minu mõelest hea eelnõu prügikasti saata? Aitäh! Ja siin on kaks põhjust. Esimene põhjus on see, et selles idees nähakse olemasolevate ideede kordamist, millest Viktoria siin antud juhul ka rääkis. Ja teine põhjus on see, et me oleme harjunud hääletama fraktsioonite, me oleme harjunud hääletama konkreetselt eelnõude, koalitsioonilepete ja muudu selliste asjade poolt, aga meile tuleb tõenäoliselt uudne, et riigi parlamendis võidakse rääkida lihtsalt sellisest asjast nagu inimlikkus ja headus. Ja vaat see teebki olukorra raskeks. Ühtepidi tahaks olla inimlik, aga teisest küljest erakond ei luba. Ja teisest poolest tahaks nagu hea olla, aga ka hea on praegu koalitsioon ja meie ei ole ja siis on meie halvad. Ja see ühesõnaga selgubki see, mida tegelikult kogu see tänane arutelu näitab. Headus ja haltus, inimlikkus ja ebainimlikkus ei ole moraalsed ja on moraalsed, aga mitte erakondlikud kategooria. Ei ole sellist mõistet nagu erakondlik headus. Ja antud juhul see, et siin juhtus nii, et koalitsioon on sellele vastu, suures osas. See lihtsalt on mingil määral ajalooline juhus ja inimesed lihtsalt inertsiga pole harjunud. Muidu üks väike tähelepanek. Asja nimelt selles, et üks väide, miks valitsusele see asi ei meeldi, on see, et kõik need halvad asjad, mis ringhääling võib teha, on edasi kaevatavad kohtusse isikliku au haavamise ja teotamisele vastab absoluutselt tõele. Aga sellisel juhul on ka rahvusringhäälingu selle suunalised otsused juriidiliselt valed, sest seal pole edasi kaebimise võimalust ette nähtud. Nimelt, kui te saate parkimistrahvi või mida te esimesena sealt loete peale numbrid ja loete, kuhu saab edasi kaevata,
Rahvusringhäälingu eetikanõunik ei tee seda igaks juhuks mitte kunagi, sest muidu eksisteerib oht, et järsku keegi lähebki kohtusse ja hoia jumal selle eest, sest tema ülesanne on asi maha vaikida, aga mitte kohtusse edasi saata. Rääkimata juba sellistest lugudest, mis Peeter Ernits antud juhul rääkis, mis on lihtsalt amoraalsed või minu otsust ütleme moraalselt ülemäära küsitavad, need ei ole siviilõiguslikus võlaõiguslikus mõttes edasi kaevatavad ja seda lihtsalt ministeerium ei ole tähele pannud viidates võlaõigusseaduse. Need siin mingid kordustega paralleelisel midagi ei toimu. Mart Helme. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud ettekandja. Rahvusringhääling on meie kõigi oma. Jah. Rahvusringhääling peaks edastama meile tasakaalustatud ja sildistamistest ja no ütleme poliitilistest lahterdamistest hoiduvat neutraalset informatsiooni, mis ei käi loomulikult kõikvõimalike debati ja arvamussaadete kohta, kus esinevad poliitikud ja erinevate lobi- ja huvigruppide esindajad. Kuid rahvusringhäälingu uudised peaksid olema tasakaalustatud, sest ühiskond koosneb väga eri ilmelistest ja mõttelistest gruppidest. Nüüd me näeme paraku, kuidas, ja Martin juhtis sellele tähelepanu, meie rahvusringhääling on muutunud vasakliberaalse propaganda toruks. Eetika nõukogul ja nõunikul ja ka komissionil pole sellele mõju. Ma küsin, kas sul on andmeid, kes siis ikkagi tellib muusika? Aitäh! Tead, mul ei ole raske vastata, sellepärast, et ma arvan, et siit samast vasakult tõuseb püsti Marianne Mikko ütleb, et see on sõge parempoolsete fasistide tallermaa või kuidas see oli. Oota, kes see ütleb kõige rohkem fasistide? Ossinovski. Võtme ei mäleta, tähendab, ühe sõnaga on ühe. Te peate ise teadma, kes neid fasistideks sõimab. Nii et ühe sõnaga see ongi kohe nii olemas, aga ütleme niimoodi, see on romantiliste ajakirjanike ja rahateenivate ajakirjanike eripära ja siin tuleb lihtsalt silmas pidada, et sõim müüb. Sõim müüb täpselt sama palju nagu sperma ja veri ja ajakirjanikud on ajakirjanikud ja lihtsalt noh, kui nad ütlevad, et see teeb saate huvitavaks. Sellepärast on lauale toodud foorumisse eksperdid, kes ei ole kunagi eksperdid mitte ühelgi erialal, kes poliitikat tunnevad, noh, neid inimesi ei ole kunagi valitud isegi noh, valla koera püüdjate ameti kohale. Noh, mis me siis räägime, ja nemad olis eksperdid, kes ütlevad, võt niimoodi me omame toda poliitilist tendentsi. Ja pärast siis ei saa aru. Aga ma parem ei tooks siia sisse, kuigi ega mina võin ka tegelikult rääkida, mis on räägitud Euroopa Liidus, mis on räägitud Rail Balticast, mis on räägitud ühesooliste abielust ja nii edasi, see tegelikult välis jubelmuse nii vaatama hakkab, tähendab, mis seal toimub. Aga nendest asjadest me ei räägi. Ma toon ühe teise näite, kus poliitiline kallutatus ja meie jaoks nagu esimesel pilgul süütu on ületanud minust lihtsalt hea maitse rääkimata eetikapiirid on näiteks Donald Trump Eesti rahvustelevisioonis. See on katastroof. Tegelikult Trumpil on miljon viga. Tähendab, noh, ta on seal kolm naise. Muidugi, see ei ole mingi viga. Kolme naise. Ingmar Bergman alles alustas sellega. Nii et, noh, see ei ole näite. Aga ma tahan öelda seda, et Donald Trumpi kajastus, mis ei ole ju meie inimene kuidagi, Donald Trump ei võitle haldusreformi poolt. Donald Trump ei ole Rail Balticu vastu, tal ei ole noh, neid inimlikke surmavatte. Aga nüüd küsige ise enda käest, kas see, kuidas me räägime Donald Trumpist, oleme rääkinud ametlikus meedias ja seal kas ka erameedias, kas see on inimlikult olnud eetiline või mitte. See, et tema lood ära räägitakse, jah, muidugi, aga see, kas teda iga hetk noh, mõnitatakse ja nii edasi, kas see nüüd on eetiline või mitte, see on igal juhul küsimus. Kus poliitiline, ütleme, tasakaalustamatus omandab ka minu arvates selliselt kergelt amoraalse iseloomu, aga selleks, et minusugune professionaalne eetik seda ei ütleks, ma ei tahagi seda öelda, last tuleb see tore nõu, kui nemad ütlevad, kui nende käest keegi küsib. Palun, Liina Kärtsna. Aitäh, hea juhataja, austatud Igor. Tartu Ülikooli juures töötab eetikakeskus ja minu meelest teevad nad väga head tööd, näiteks süstemaatilise väärtuskasvatuse arendamisega koolides. Minu küsimus on, kas te konsulteerisite seda eelnõud ettevalmistades ka eetikakeskusega ja kas te kaalusite ka võimalust, et eetikakeskus võiks võtta
teie poolt mõeldud eetikanõukogu rolli enda peale? Vaadake, asja on nimelt selles, et alati peab esitama disclaimeri. Asja on selles, et Tartu Ülikooli Eetikakeskus on teatavasti meie jaoks konkureeriv firma. Kuna ma olen täie kohaga, või tähendab, ma õpetan täiskursusi eetikas Tallinna Ülikoolis, siis ütleme, ma leian, et meie eetiline tase Tallinna Ülikoolis on võrratult kõrgem kui Tartu eetiline tase, sest Tartust on läbi sajandite tulnud vabameelset vaimu ja moraalsust, nagu me seda kõik teame, kõik Villem Ernitsed ja nii edasi, ja nemad nüüd Tallinnale küll eetiline eeskuju ei ole. Kui nad tahavad, võivad nad meie juurde nõu küsima tulla, meid konsulteerida ja me vaatame neile peale, siis me otsustame, kas me neile seda anname või mitte, nii et see asi olgu nüüd selge. Aga nüüd kui tõsiselt rääkida, vaadake, milles kus me eksime. Eetikakeskused ei ole eetikakandjad. Eetika on teadus moraalist ja moraal on moraali normid. Ja kui ma ütlesin, et teadmine ei muuda inimest eetiliseks, siis on sellel ajalooline tõde taga. Seda arvasid 18-19 sajandil Prantsuse valgustusfilosofid, kes ütlesid, et inimesed on amoraalsed sellepärast, et nad ei tea, kuidas moraalselt käituda. Tasub neile, kui me ütleme, kuidas olla hea ja inimesed muutuvad paremad. Akadeemilised eetikakeskused võivad tegelda moraalse olukorra analüüsiga. Nad võivad õpetada meile, millised on eetilised reeglid, millised on olnud eetilised süsteemid. Aga kindlasti mitte ükski moraali filosoofia kriitika ei saa olla iseenesest eeskuju. Ta täpselt samamoodi nagu füüsikas. Ega füüsikaprofessor ei paranda hästi televiisorit. Ja bioloogia õppejõud ei pruugi sugugi osata pimesoolt välja lõigata. Eetika on teadus moraalist ja nad teevad seda teadust väga hästi. Ja moraali õppejõuna võiksin ka mina praegu, või noh, eetika õppejõuna või rääksin, võtta Aristoteles ütles, et see on õnn, Kant ütles, et too on õnn ja Vladimir Ilič Lenin ütles, et õnn on elada Nõukogude Liidus. Need on kõik õnne definitsioonid. Ja ma kahtlemata võin esitada teile kõik need õnne definitsioonid ja öelda, mõnel läks sellest hästi, mõnel läks halvemini, aga see ei anna mulle õigust pretendeerida sellele, et ma annan inimesena sinule eetilise hinnangu, sest inimestena me oleme võrdsed. Ja väga tõenäoline on see, et kõik ülejäänud ongi minust moraalsemad. Ja selle tõttu ma arvan, et see tehniline, eetiline, professionaalne teadmine aitab kaasa võib-olla eetilisele diskursusele ühiskonnas, kuid aga mitte moraali normide rakendatavuse küsimusele. Ma arvan, et me leiame sageli, mis seal pikaltki rääkida, lähme Viktor Hugo juurde tagasi kodutute glossaaride hulgas või kohtas Hugo kõige kõrgemaid eetilisi näiteid. Ja kui sa tahad kaabakaid näha, siis ei olegi midagi muud, kui hakkab Balzaki otsast lugema ja saad 90 köidet kaabakas kaabaka otsas üks viisakam kui teine. Nii et selles mõttes ma arvan, et akadeemiline eetika jah, abi võiks olla, aga mitte selles funksioonis. Andres Ammas. Lugupeetav eesistuja, lugupeetav ettekandja. Riigikogulaste algatused ja seadusandlikud initsiatiivid, nii ka see praegu arutatav, pälvivad nii ametliku formaalset vastukaja kui ka tõenäoliselt mitteametliku, mitteformaalset vastukaja. Milline oli valitsupoolne seisukoht, seda me kuuleme järgmise ettekandja suust ja ühtlasi ilmselt ka, milline oli kultuuriministeeriumi seisukoht. Aga sul on teadaolevalt väga lai tutvusringkond, millist mitteformaalset tagasisidet oled sa saanud ringhäälingu töötajatelt, ringhäälingu juhatsu liikmetelt, ringhäälingu nõukogu liikmetelt ja no siis üldse ühiskonnas lugupeetud isikutelt. Kas sinu ideed on sinu hinnangul mõistetud? Kas ma loodan, et ma ei reeda mitte ühtegi, tähendab, mul on ka õigus nagu ajakirjanikel ikka ja ajakirjanik olen ma ka konfidentsiaalsetele allikatele. Tähendab, esiteks ma tahaks öelda, et mis puudutab asja juriidilist aspekti, siis juriidilisele tekstile mõistagi ei saa ei kultuuriministeeriumiga keegi vastu vaielda, sest juriidiline tekst on kirjutatud parimal tasemel, mis selles majas, ma mõtlen Riigikogu majas, üldse võimalik on. See on tehtud siin see maja tipptasemel. Teine asja. Teised hinnangud. Ka teie hulgast, kolleegid, olen ma väga palju saanud moraalset tõestust ja tunnen ka täna, kes patsutavad õla, et tegelikult noh, ongi jama, aga sa saad ju ise aru. Ja kui ma ütlen, et ma ei saa aru, no siis sellega see asja üldiselt läheb. Aga kõige tähtsam võib-olla on olnud loomingulistes ringkondades väljaspool seda maja, kus Eesti intellektuaalid ja väga arusaadavatel põhjustel olukorras, kus meil on väga mitmesuguseid kriisiprobleeme, mida ma siin ka nimetasin ühiskonnas, et noh, kas see või mitte, aga see asi,
noh, väärib vähemalt tähelepanu juhtimist ja oleks hea, kui vähemalt see ära tehtakse, vaatame, mis saab edasi. Sest ütleme, see nõnda nimetatud see tõejärgsus ja see häirib ka kirjanikke, see häirib ka heliloojaid, see häirib väga palju muide ka õppejõude ja seal hulgas ka siin nimetatud eetika õppejõude, kes me ju tegelikult alati oskamata anda hinnanguid, me täiesti selgelt näeme, et kuskil on ikkagi mingisugune jama ja eetikute hulgas me oleme sellest küllaltki palju rääkinud. Nii et ma ei ole kuulnud ühtegi arvamust, et see on paha ja enamgi veel, keegi ei ole öelnud, mine võtta tagasi see jama. Küll aga on olnud neid, kes ütlevad, et noh, igavesti tore. Ega ta sul nagu nii läbi ei lähe. Aga vast, et lähe. Ma tahaks muidu ühte asja hoiatada. Vaadake, nüüd läheb hääletamiseks. Eks ju tõenäoliselt keegi teeb ettepaneku see asja ära lõpetada. No ja siis läheb hääletamiseks ja tõenäoliselt üks võimalik järeldusi, mis täna võib juhtuda, on see, et lugeda see asi mitte lõppenuks ja siis see asi kukub välja. Las iga üks mõtleb järele, enne kui ta nupule vajutab teadmisega, et ühtegi eetilist poliitilist küsimus ja eetilist moraalset küsimust, mis tõeliselt Eesti rahvale tähtis on, pärast seda, kui see asi siin jääb lõpetamata, siia majja lähemate aastate jooksul ja võib-olla selle Riigikogu koosseisu ette enam mitte kunagi ei tule. Võib-olla ehk kunagi 10 aasta pärast teiste inimestega. Nii et selles mõttes, eks iga üks natukene täna otsustab ka oma enese südametunnistuse järgi teadmisega, et täna tal see võimalus oli ja homme võib-olla seda võimalust enam ei tule või ei saa teda parandada. Urmas Kruuse. Austatud eesistuja, hea ettekandja, et ma üldiselt püüan mõista seda, mida hea ettekandja otsib ja kas ma sain õigesti aru, et on teatud isikud, kelle moraali eetika on niivõrd kõrgel tasemel, et teda võiks pimesi silmi uskuda ja kas see väljendub ka selles, et kui paarkümmend aastat tagasi usuti väga tõsiselt ka meelelahutussaadete juhte ja mindi Soome Marku vahetama, siis täna on see niivõrd palju devalveerunud ja see on see, mida te otsite, et kes need inimesed võiksid täna ERR-is olla, keda te peaksite kogu ühiskonna jaoks väga selgelt moraalseteks majakateks, kelle peale võib alati panustada ja kas te tunnete, et see on perspektiivis probleem, et need inimesi jääb järjest vähemaks, kuna piirid ja taju moraali ja eetika suhtes on niivõrd palju hägustunud ja ka ajas muutuvad. Ja no sa puudutas tõesti huvitavad teemad, see lause muide jooksis läbi kultuurikomissioni koosolekul, minul oli pahviks, aga no tol hetkel ma ei tohtinud midagi, siis teised rääkisid, aga seal jooksis läbi selline lause. Eesti rahval ei ole nii moraalseid inimesi, kelle järele me tohtiksime joonduda. See lause täitsa jooks läbi, et meil oleks tarvis, aga ma loodan, et see on kultuurikomissioni protokollis sees. Ma mäletan ütlejat, ma mäletan kohta, ma mäletan seda, aga see, et Eesti inimeste hulgas ei ole moraalseid inimesi, tuli mulle üllatusena. Täiesti meelega selleks, et ei tekis küsimus, et kas sa mõtled seda teist kolmandat, ma lihtsalt nimetan sulle näidisena noh, juba kadunud surnud inimesi. Näiteks, kes oleks olnud minule kindlasti selliseks eeskujuks. Näiteks kirjanik Jaan Kross. Võib-olla poliitikutest pärast seda, kui ta oli ära läinud, kindlasti oleks võinud olla Tõnisson, vaatamata kõikidele oma nendele muudele viguritele. Eri Klas, Enn Soosaar. Ma nimetan kadunuid selleks, et mitte keegi ütleks, aah, nüüd mõtled sa võt seda, aga ma mõtlen seda tüüpi inimesi ja ma väidan, et noh, näiteks kui Jaan Kross ja Eri Klas oleksid kohvidaksi taga teadnud, et noh, nende käest küsitakse seda asja, nad peavad natukene vaatama, mis ringhäälingus on, siis Eri Klas ja Jaan Kross ei oleksid oma vahel vaidema läinud, kumb on esimese, kumb on äse esimese, kes protokollib ja kes kohvi kinni maksab ja nii edas ja nad kindlasti oleks hakanud tegema küsimusega, mis on ilmselt jama. Seeliku pikkus saate ilma teate tõrukul või niimoodi. Need inimesed ei oleks sellega tegele. Ja vastupidi, ma arvan, et nad oleksid nõus olnud, kui nad teavad, et ühiskondelt seda ootab, nad oleksid andnud hinnangu millalegi muule. Ma räägin seda tüüpi inimestest, kes ma väidan, elavad ka meie kõrval. Aga veel kord, ma ei taha seda asja ära rikkuda, ma näin konkreetse nime inimesed. Urve Tiidus, palun. Tähe lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja. Demokraatliku ühiskonna vääramatu õigus on sõna vabadus ja toimetaja vabadus.
British Broadcasting Company või BBC peetakse maailmas avalik-õigusliku ringhäälingu lipulaevaks. Neid kutsutakse ka Eestisse tele- ja raadioinimesi koolitama. Kas teil on eeskujuks selle asja juures mõni konkreetne BBC praktika selle nõukogu loomise osas? Ja kas teie arvates on tõesti vaja saadetele enne eetrisse minekut hea ja kurja tundmise sõela lisaks toimetajale ja toimetuse kolleegiumile? Aitäh! Nii, esiteks tuleme sõela juurde, ma ei tahaks üldse sõela, aga kui see sõel on, siis see sõel tuleb pärast. Ja see pärast tuleb see ai-ai-ai vormis ja see ei ole sõel, vaid see on selline noh-noomimine tähenduses ära järgmine kord nii tee või et veel vähendi. Ma arvan, et väga hea eetika nõukogu ütleks selle peale niimoodi. Tead sõbe, see lugu meile ei meeldinud. Sellest täiesti piisab. Sest ka ajakirjanik on sensitiivne ja tark ja südamlik inimene ja ma arvan, et kui inimene, kes on ka tema jaoks autoriteet, ütleb, et no nii ei olnud ilus, siis mitte mingisugust hullemat, suuremat karistust ei tohi ja ei peakski tulema. Nüüd teine asi, mis puudutab BBC-d ja nii edasi. Jah, üks paremaid, kuid kaugeltki mitte viimasel ajal standard, kuid me peame arvestama, et BBC tegutseb natukene teistsuguses ruumis. Nimelt asja on selles, et Inglismaal toimib ja seal hulgas ka BBC suhtes eksisteerib üldine parlamentaarne järelvalve nõukogu, nii nagu ta meil on, aga ta tegutseb esiteks vahetult, mitte läbi vahe instantsi ja teine, BBC tegutseb väga tugeva traditsioonilise Briti ajakirjanduse sisetsensuuri tingimustes, mis meil tegelikult puudub. Kui meil üks ajakirjanik teise kohta midagi ütleb, siis ta ütleb alati halvasti. See on mida oma, et veel poliitikud kardavad ajakirjanik, et tänagi on, et ei ole ajakirjanikud, see mis kui ajakirjaniku kallale läheb, alles siis hakkavad tõelised suled lendama. Ja selle tõttu seal võt seda tüüpi sensuuri muidu ei eksisteeri kui kaaskolleegide ajakirjanike poolt. Ja see, kuna see on paarisaja aastane traditsioon, siis seal, noh, seal sellist asja ei ole. Ja kui keegi nüüd võtka meil üks traditsioon, öelge, kus veel nii tehtud on. Vastus mitte kuski. Helmut Halema. Võetud Riigikogu esimees, hea kolleeg Igor ettekandjana. Ma olen nõus väga palju ka sinu ettekandest, eriti sellega, kus sa rääksid eetika nõuniku paigutusest või asetusest riigi, ühiskonna ja rahvusringhäälingu kontekstis. Nõus ka nendega, kes väidavad, et meil siiski eetika nõunikuga Tarmo Tammerk isikus on vedanud. Ja väga hea muidugi on ja lisab saali värvi, et sa oma aja, kui sa juba pulti tuled, ikkagi ära kasutad. See on tõesti hea. Aga mu küsimus tuleneb sinu ettekandes ühest lõigust, mis mind kohutavalt häiris, kus sa ütlesid, et eetika nõunik tuleb asendada mingisuguse eetika nõukoguga. Ole hea ja lükka ümber, et see oli tõesti sinu professionaliku värvika kõnepruugi väike tööõnnetus. Aitäh! Nii. Ja küll, kui jutt on konkreetselt inimese vallandamisest või koha kinni panemisest, kindlasti mitte töötagu, teenigu ühiskonda edasi, nii palju kui jõuab. Probleem on selles. Ma väidan, punkt üks, eetika nõunik täna eetiliste küsimustega ei tegele. Ma tein selle kohta paar näiteid ja viimane oli meil see sama, kus esimest korda kelkis eetika nõunik ja siis ja Risto Penesen antud juhul kirjutab postimehe laimamisest, siin on jutt postimehe laimamisest. Alati sõnakas ringhäälingu meedia nõuniku tähelepanu see juhtum ei pälvinud. Ma tõin näite, ükski nendest teemadest, mida me näeme siin aruannetest, ei ole eetikaga seotud oma sisu poolest. Eetika nõunik on tegelikult teatud osa jurisprudentsi, noh, ütleme, juristkonsult, kui nii võtta, kus juures muide segades sel juhul ka päris juristi tööd ja käitades juristina ka samuti mitte päris adekvaatselt, näiteks, nagu ma ütlesin, näitamata ette võimalike edasikaebamise viise. Nii et ma arvan, sellisel kujul see üks eetika nõunik, kes allub ja täidab korraldusi konkreetselt oma juhatusele, seal eetika nõunikuna vajalik ei ole. Ja võt, selle asendamist me praegu juttu räägime. Kui maja siseselt tuntakse, et on vaja mingit professionaalset järelvalvet, no, et selle tasakaalustatuse nende asjad üle, lasku käia lõppkokku, et see on juhatuse alluv inimene, nende otsustada tehku, mis tahab. Marianne Mikka, palun. Suur tänu. Minu kõrva kriipis selles saalis kõlanud isa poega duett
nagu ERR-i uudised olevat ideoloogiliselt, see tähendab vasakliberaalsed. Lugupeetud eetikaprofessor ja liberaaldemokraat, kas teie analüüsi kohaselt on ERR-i uudised kaldu? See tähendab, uudiste toimetajad ajavad mingeid omi või kellegi kogukonna või mingi erakonna asju. Olete te seda tähele pannud? Aitäh! Ma ei ütleks seda pidi, tähendab punkt üks, ma kahjuks ei mäleta, millal ma Eesti uudised viimati vaatasin, aga no, sealt ei tule tavaliselt midagi. Aga ma olen tähele pannud küll seda, et Eesti rahvale olulised teemad uudiskajastust ei leia. Ma nimetasin, ma toon kas on need samad, minu arvates see on tehniline praak. See sama kuulus Riia Magnitogorski mäng, mille taolis pole olnud, lihtsalt magatakse maha. Ma arvan, et see on vale. Olulise tähtsusega küsimuse Rail Balticu ehitamine, Riigikogus selle arutamine on oluline. Seda oleks pidanud kajastama. Nii et ühesõnaga on olemas terve rida suuri väga tähtsaid asju, mis jäävad lihtsalt uudistes kajastamata. Ja uudiste järjestus on sageli ka mingil määral küsitava väärtusega, aga ma tahaks rõhutada, et see ei ole eetiline probleem. See on uudiste professionaalsuse probleem ja mis üldist kallutatust puutub, see uudised ei puutu siin antud juhul asjast, seda kallutatust saab olla programm tervikuna. Ja alati keegi arvab seda. Ma arvan, just selle jaoks ongi vaja see ebapoliitiline, puhtalt eetikal rajan. Hea küll, me räägime praegu kadunutest, aga antud juhul, kui ma ütlesin teile selle nime, see sama Soosaar, Eeri Klassi, nii edas, me ju ei saa öelda, klassil olid poliitilised vaated, see on ju täiesti selge. Nad on neid korduvalt välja öelnud, aga me täpselt sama hästi teame, et Eeri Klass oma inimikus hinnangus ei oleks ajanud taga poliitilist agendat, see on ju ka selge. Ja samamoodi, nagu juhtus see, et nad mängisid Paskiniga ideoloogiliselt vastastikuseid rolle, kas see ei tähenda, et Paskin ja Klass rääkisid ise endast. Tähendab, väga raske on sellele vastata, aga ma tean ja tunnen ja ma mõnikord puutun kokku inimestega, kes on, kuidas nüüd öelda, kõrgemad, suuremad igapäevastest asjadest, nad on olemas reaalselt. Ja kui nüüd võt see kaldumine läheb ikka liiga, ma arvan, et need inimesed märkaksid seda. Mina praegu seda ette heid, et ma kindlasti ei teeks. Toomas Jürgenstein. Hea eesistuja, hea Igor. Mitmel puhul oma ettekandes ja vastustes sa kasutasid väljendit tõejärgne ühiskond. Hakkasin mõtlema, et millel ikkagi põhineb tõejärgse ühiskonna eetika, kas ütleme antud meie juhul eetika nõukogusse kuuluvate inimeste laitmatul renomeel või millelgi veel? Aitäh! Ma aidaksin, tähendab minu kolleeg Eero Loone on kunagi vastanud definitsioonile, mis asi on filosoofia. Ja kõige parem vastus on see, filosoofia on see, millega tegelevaid inimesi kutsutakse filosoofideks ja kes saavad selle nimetuse eest palka. Siin on tegelikult täpselt see sama asi. Meie eetilisteks eeskujudeks on need inimesed, kelle me selleks ise tõstame. Uuesti tagasi tulles nende nimede juurde, ei Krossi elulugu, ega Klassi hea tegevus, ega Ensoosale üks või teine artikkel eraldi ei teinud tast arvamusliidritega, ei teinud meie jaoks mingisugust eeskuju, vaid kogu nende elu tegi. Tähendab, eetiliseks juhiks tõstetakse mitte sellepärast, et ma olen otsustanud järgmisest aastast eetiliseks juhiks hakata, vaid sellepärast, et ühiskond on nad ise sellisele kõrgusele tõstnud. Ja see lihtsalt on nii. Antud juhul on meie ülesanne või see, lihtsalt need inimesed ära tunda, leida, et võt nad ongi need, keda me tunnustame oma eneste liidritena, vähemalt selles valdkonnas, või kelle arvamused meile näiteks väga korda lähevad. Et kui nemad ütlevad, et see on halb, siis me hakkame kukalt kratsima, et järsku ongi halb. Ja kui nemad on head, kui nad ütlevad, et see oli hästi tehtud, siis meil on hea tunne, et kui see meie kohta öeldi. Võt nad lihtsalt ongi sellised, kus nad tulevad, mis, ma saan aru, see on juriidiliselt lohakas vastus, aga nad lihtsalt on kuskil ühiskonnas olemas. Ma arvan, et meie ülesanne oleks esiteks anda neile natukene veel üks funksioon või positsioon juurde ja ühiskonnaga lihtsalt need inimesed mitte ära tunda, vaid öelda, et võt, need nüüd ongi, sõbrad. Nii ongi. Jaak Madisson.
Austatud ettekandja, ma kohe täpsustaks hea kolleegi Marianne Mikko küsimusele, kui ta tsiteeris isa poega, siis noh, paneme püha vaimu ka veel juurde äkki siia saali. Mis puhutab Aktuaalse kaamera ja rahvusringhäälingu uudiste kallutatust või mõjutatust, siis üks väga konkreetne näide on näiteks 13. detsembrist, kui meie fraktsioon algatas riikliku tähtsuse küsimuse Rail Baltica teemal. Ja mis oli peauudis kõikides meedia väljaannetes, see oli peamine uudis TV3 uudistes, kuid õhtus Aktuaalses kaameras pole mitte ühtegi sõna selle kohta. Mitte ühtegi sõna. Küll aga oli hommikul, et me oleme kremlimeelsed. Nii et küll aga hommikul oli uudis, et me oleme kremlimeelsed. Nii palju siis erapooletusest. Teine näide, mis tõestab ideoloogilist kallutatus, on see, et näiteks välismeediast refereeritakse otse välisuudiseks Trumpi kohta Washington Postist, kes on konkreetselt valinud kindlalt ühe poole ja on väga agressiivselt asunud praeguse presidendi vastu võitlema. Ja meie okupeerime üks ühele seda uudist. See ongi kallutatus. Küsimuseks aega ei jäänud. Aitäh, kõige Igor. Jäänud see jäänud. Keit Pentus-Rosimannus, palun. Aitäh, hea juhataja ja Igor. Ma ei arva tõesti, et me peaksime parlamendi liikmetena ja valitud poliitikutena parlamendi saalis arutama rahvusringhäälingu saadete sisu üle ja tegelema siin selliste paratamatult poliitiliste hinnangute andmisega ühe või teise saate kirumisega. Ja sellepärast ma tahaks ikkagi naasta selle teie esitatud eelnõu tegeliku sisu juurde ja küsida veel kord üle selle, et kui seadus täna võimaldab selle sama nõukogu moodustamist, siis seda eelnõu esitades, et sa oled kindlasti seda tausta uurinud ja selle teemaga eelnevalt tegelenud, et miks ja mis põhjustel seda nõukogu siis senini moodustatud ei oleks. Aitäh. Okay. Aitäh ja aitäh, et me tuleme tagasi selle asja sisu juurde. Ja? Ma olen suga täiesti nõus. See jutt on laiem kui ühe või teise konkreetse saate hindamine, retsenseerimine edasi. Miks seda otsustada, miks seda seni tehtud ei ole vastus, aga miks oleks pidanud seda tegema? Aseta ennast noh, näiteks ringhäälingu nõukogu esimehe või juhatuse esimehe kohale ja sulle nüüd tekib idee, et nüüd oleks vaja sinna moodustada eetika nõukogu, siis esimene asi, mis sa selle peale ütled, hirmus unimine ära, sest mul ei ole seda vaja, mul on niigi mida teha. Sellepärast, et nõukogu nõuniku ülesanne, tähendab, mul on olemas juhatuses palgaline töötaja, kellel on eetika nõukogu tiitel ja kuna mul võib juhtuda eetilisi apsakaid ja neid juhtub või mingisuguseid tehnilisi apsakaid, mul on olemas inimene, kes minu eest vastab selle ära, kes kirjutab ja paneb televisiooni pitsati alla, ERR-i alla ja see on meie ametlik vastus, lugu on lõppenud. Selleks, et jama edasi läheks, selleks ta jätab ka ütlemata, et see otsus on edasi kaevatav. Sest noh, muidu tõesti mõni hakkab edasi kaevama. Järelikult see on tema huvides, et seda nüüd ei oleks. Nüüd eetika nõukogul on praegu monopoolne positsioon, tähendab kõikides nendes küsimustes, mis ei ole puhtalt juriidilised, aga on kvaasi ja juura lähedased, on tema käes tegelikult monopool. Ja kuna see on juriidiliselt selline kahemõtteline, siis on temal jällegi väga kasulik, et sellega ei tegeleks ei jurist konsul ja veel vähem on tal vaja juurde inimesi, kes hakkaksid teda aitama või noh, tegelikult siis segama ja temaga vaidlema. Milleks tal seda vaja on? Tähendab, meil on tegemist selge ülevalt alla käsuliiniga, mille ülesandeks on teha oma põhitööd, aga ka kaitsta organisatsiooni võimaliste väliste rünnate vastu. Ja sellepärast on eetika nõunik viimane, kes selle nõukogu moodustab. Viimane, sellepärast, et tema kui ametniku, riigi ametniku huvi, kes tele ülesanne on tegelda kirjavahetuse ja mitte sisuga, kindlasti ei ole endale konkurentide juurde tegema. See on see kuulus Peter kolmas printsiip. Ametnik ei ole huvitatud konkurentide juurde tekitamisest. Loomulikult ta ei tee seda mitte kunagi. Andrei Novikov, teine küsimus. Aitäh, austatud eesistöö, lugupeetud ettekandja. Nii siit saalist kõlanud diskussioonist kui ka eelnõu sisust jääb mul paratamatult mulje, et sellise üldakti sildi all püütakse sisuliselt teha üksikakt konkreetse juhtumi lahendamiseks. Kas te võite kinnitada, et see nii ei ole ja kas selle eelnõu vastu võtmisel rahvusringhäälingu kulud pigem suureneksid või väheneksid?
juhul kui praegune eetikanõunik säilitab oma ametikoha seal referendina või nii edasi, siis nad ei suureneks, ei väheneks. Ma arvan, et nad ei suureneks sellepärast, et tulevases eetikanõukogus on kindlasti inimesed, kes suudavad ise endale kohvi ja teed osta ja käivad niisamagi koos, nii et mitte mingisugust suurenemist siin ei ole. Üksik aktiga siin tegemist samuti ei ole, tegemist on uue institutsiooni loomisega. Nii et antud juhul siin ei ole tegemist ei paraleelse, täiendava ega millegi muuga. Muide praegusel juhul eetika nõunik sellisel kujul kaob ära, mis ei tähenda seda, et konkreetne inimene ei võiks jätkata mingis muus kvaliteedis. Muide üks kapitaalne muutus, mis siin on. Eetika nõunik ei kirjuta enam eetilistes küsimustes paberitele alla. Tähendab, ta võib küsida pabereid ette valmistada, ta võib nõu anda, ta võib kirjavahetust pidada, küsida, olete te sellega rahul ja või mitte. Aga kui asi läheb hinnangu tegemiseks, siis eetika nõuniku allkirjaga paberid ei ole eetilised järeldused. See on üks põhiline muutus. Kõik ülejäänu jääks endist viis. Ja see ei lahenda ühte konkreetset küsimust. Muide, nagu te panite tähele, ma tõin teile ju näited selle eelnõu algatamise järgsest ajast. Esimest korda kerkis see küsimus üles, ma ütleksin, aastal 2007-2008 ja see oli seotud Eesti Rahvusringhäälingu osaga, 10 aastat möödub, pronksi sündmuste kajastamise. Tähendab, kui kerkisid üles probleemid, et kas kõik seda ja kas kõik nii, mis eetrist läbi jooksis ja mida öeldi pronksi öökohta, kas see oli eetiline või ei olnud. Ja siis kerkis see küsimus üles teist korda. Nii et ütleme, see on riigisaal ja riigikogu saalis on see esimest korda, aga teema on üleval 10 aastat vähem. Jaak Madisson. Hea Igor, sa olid ka kultuurikomisjoni istungil antud eelnõu algatajate pool esindajana. Ja üldiselt nii-öelda eelnõu algataja poolne ettekanne ja vastused erinevad üpris palju või väga tihti erinevad ka komisjoni poolse ettekandja vastustest. Seega ma kasutaks pigem võimalust ja küsida seda otse sinu käest, et kuna komisjon on teinud ettepaneku antud eelnõu tagasi lükata esimesel lugemisel, siis mis olid need peamised argumendid ja kuidas sa mäletad seda hääletustulemust, kes olid selle tagasi lükkamise poolt ja mis põhjendusel nad seda eelnõud ei toetanud? Aitäh. Eelnõu tagasi lükkamise põhjendus esitab komisjoni poolne ettekandja, sellepärast, et see oli see koht, kus ma pidin koosolekult lahkuma, tähendab kui külaline, nii et ma ei tea, mida nad seal arutasid ja mida nad seal tegivad, aga ma tean hääletustulemust 5-1, muide me neljakesi algatasime, ma kasutan, et kustutan oma tänuvõlg. Krista Arues, aitäh, tema oli see hääl, kes meid toetas ja kui nüüd ütleme, me neljakesi peaksime võitma, Krista, siis me võidame koos sinuga ja kui me kaotame, no siis me lähme koos sinuga, aga aitäh sulle, Krista, sa olid hästi oluline meile. Ja ma lihtsalt saan korrata neid põhiargumente, mis komisjonis läbi jooksid, mis olid esitatud ministeeriumi poolt. Esiteks isiku au teotamine ja muuhulgas ja nii edasi. Muu tegu on õigus vastane ja selle kohta võlaõigusseadus paragraaf 1046. Järelikult täiendavat regulatsiooni ei ole vaja. See on õige. Me räägime moraalinormidest, mitte isiku au ja väärikuse teotamisest. Teiseks ministeerium ei võta arvesse seda, et au ja väärikuse teostamisel kaitsele peab siis ka ministeerium või antud isik vastust saades leidma selle viite, mida ringhäälingu nõukogu kunagi ei tee. Tähendab, ringhäälingu nõukogu praktika on selles mõttes lihtsalt ka ebaseaduslik. Esiteks ta ei puutu moraali ja teiseks on ta ebaseaduslik. Nii, siin uuesti ka vastavalt praegustele seadustele, siis eelnõuga välistatakse ajakirjanike erialaspetsialistide eetika nõukogusse kuulumine. Piirang on põhjendamata, ma seletasin, miks ta on põhjendatud, sellepärast teadmised ei asenda väärtusi, aga kui professionaalsed eetikud ja kõik tahavad sinna nõukogusse ilmsesti tulla, pidage meeles, nad ei saa sealt pennigi, aga nad peavad kogu aeg mõtlema. Ja kui selliseid tahtjaid on palju, siis ma arvan, et me võime selle piirangu maha võtta, kuigi just nimelt Margit Srutorp ju eile postimees kirjutas, et tema enam ilma rahata tööd tegema ei hakka. Küll, kui ta on ümber mõelnud ja tahab, siis tere tulemast veel ühele tasuta tööle. Või isegi mitte tere tulemast, tähendab, mina sinna ei lähe. Ja
Ja siis ja see sama argument, et otsustab eetikanõukogu eetikanõuniku ettepanekul selle, et saab ka praegu seaduse järgi teha, jällegi vale sellele on vastatud. Ja nii oligi. Midagi muud sellest vastu väidet sisulisi, nagu ma ei kohanud. Henn Põlluaas. Aitäh, hea esistuja, sõnavõtja. Ma ei ole üldse nõus sellega, mis siin kõlas, et meie kui poliitikud ei tohiks arutada ERR-i saadete sisu üle. Tegemist on maksumakse raha eest rahastatava, riiklikult rahastatava telekanaliga. Ja kui selle tegevus on selgelt poliitiliselt kallutatud ja rünnatakse rahva poolt valitud riikide juhte ja otsuseid nii USA kui Britannias, siis on tegemist mitte ainult eetilise probleemiga, vaid ka selge julgeoleku ohuga, sest tegemist on ikkagi meie suurimate liitlasriikidega. Mis arvad, kas kui luua see eetika komisjon, kas tuleks lisaks eetikale tegeleda ka siiski mingisuguse teatud sellise poliitilise kallutatuse välistamisega selle komisjoni poolt ja kas see saaks hakkama sellega? Aitäh! Ma arvan, et poliitiliste küsimustega see komisjon hakkama ei saaks definitsiooni järgi. Tähendab, kui me võtame sinna kriteeriumiks, et me ei võta niimoodi, et igast erakonnast üks või siis see nimetab ühe, teine nimetab kolmanda, vaid et see ühiskondlik nõukogu, kes juba niigi olemas on, valib eneste ja teiste hulgas, siis ta on oma olemuselt juba nii apoliitiline kui üks asi saab apoliitiline olla. Ja ma arvan, et selles ongi tema väga suur väärtus. Et uuesti, noh, me teame, et Jaan Kross oli meie kolleeg Isamaa Liidu poole pealt ja me teame, et Eeli Klass oli Keskerakonna juhatuses ja mis iganes, aga ma ei nimetanud ju neid inimesi sellepärast, et nad oleksid Keskerakonna liikmed või Isamaa Liidu liikmed või midagi, vaid nimetasin sellepärast, et meie jaoks nad olid need iidolid ja tõenäoliselt selliseid iidoleid tuleb veel. Ja ma arvan, et väga tähtis oleks võib-olla isegi see, et kuigi poliitika ei ole ju isenesest midagi põlastusväärset ega midagi, aga lihtsalt selleks, et säilitada selle noh, inimese moraali ideaali puhtus, võib-olla selle nimel, et oleks mõtet offerdada see, et hoiaks need inimesed oma nende hinnangutes poliitikast nii kaugel kui võimalik. Kuigi muidugi päriselt see võimalik ei ole ja mõned poliitilised omandavad moraalse tähenduse, mõned poliitilised küsimus, aga noh, see ei oleks noh, nagu see nende funktsioon. Ma lihtsalt tahaksin, nojah, üks kõik. Ma jõuan veel öelda ühe asjaga. Laine, palun. Laine Randjärv, palun. Aitäh. Suur tänu sõna võimaluse eest, Igor, aitäh sulle. Kui minu meelest jõudsimegi selle nõukogu, eetika nõukogu moodustamise juurde ja selle teema juurde, et mul oleks nii sun küsimus, et ma arvan, see on väga nõrk koht siin selles seaduseelnõus, et see määratakse kultuuriministri käskirjaga. On üldse imelik, et kultuuriminister peaks olema seotud selle teemaga ja kuidas moodi valitsus peaks siis seda vabatahtliku nõukogu määrama, seda esiteks ja teiseks, et kui nüüd tekib olukord, et ei ole ühtegi inimest, kes oleks nõus osalema selles eetika nõukogus, et mis siis saab ja võib-olla ka väikse stenogrammi paranduse huvides, et Jaan Kross ei olnud minu meelest Isamaa Liidus, vaid sotsiaaldemokraatide hulgas ja Eerik Last vist ei olnud ka Keskerakonna juhatuses kunagi, et need täpsustused võiks siin kohal ära tuua. Aga jah, et kui ei ole kedagi, kes tahaks tulla sellesse nõukokku ja miks peab kultuuriminister selle määrata? Hakkame peale sellest kultuuriministrist. Tähendab, küsimus oli väga lihtsas tehnilises protseduuri loomises. On võimalus tegelikult niimoodi, et ka need 50 inimest viskavad loosi ja otsustavad, et 3-4 nende hulgas need, kes loosi järgi jäävad või ükskõik kuidas. See määramise meetod on ükskõik ja kui seda asja edasi menetletakse, siis see on see täiesti vaidluse koht. Miks kultuuriminister? Lihtsalt sellepärast, et tema on sellest protsessist väljas. Ta ükskord määrab nad ära ja sellega on tema funktsioon lõppenud. Keegi peab selle asja tegema, sest vaadake, kui üks asi on nii efemeerne ja ebamäära, siis peab kuskil korraks olema üks inimene, kes juhib seda korraks.
Ta lihtsalt toob nad ükskord kokku ja pärast seda läheb uksest välja ja vaatab, poisid, tehke nüüd ise edasi. See on see sama funktsioon, mis on näiteks USA's kohtunikul, kui tulevad kokku esimest korda vandemehed. Algul tuleb kohtunik nendega sisse, ütleb, et te peate valima esimehe. Mind ei huvita, kuidas te valite, aga teil peab olema esimees, kelle nime ma tahan poole tunni pärast teada. Ja ta läheb minema. Kas nad seal oma vahel vaidlevad, kaklevad, on ükskõik kuidas. Aga esimene kord peab keegi selle kokku määrama. See on esimene asi. Teine asi, kultuuriministeerium kureerib seda valdkonda ja ma arvan, et kultuuriministeerium nii oma inimesena olekult, hingelt ja nii edasi, oleks see inimene, kes minu esimesena mõistaks selle ürituse teatavad sellist ebatraditsioonilist eetilist ilu. Nii et võibolla see on ka seotud. Ja teiseks, ma küsiksin Laine käest, kas sa arvad, et oleks parem, kui eetika nõukogu määraks näiteks majandus- ja kommunikatsiooniminister või EAS-i juhatuse esimees. Ma kardan, et siis meil võiksid need asjad kukkuva tuulemine välja. Parem kui siis kultuuriminister. Marianne Mikko, palun. Jah, aitäh. On väga alarmeeriv kuulda selle saali paremast nurgast pidevalt sellist ambitsiooni hakata eetikanõukogu, selle seaduseelnõukohaselt eetikanõukogu puhul, sekkuma saate sisusse. See on midagi, mille nimi on lihtsalt sensuur. Mina olen olnud Eesti Raadios aastast 1983 kuni 91 ja ma tean, mis asi on sensuur. Ma nüüd soovin teada ettekandjalt, et eetika nõukogu, see mida teie ette panete, aga siin on alla kirjutanud ka üks sealt paremast nurgast olev härrasmees, et see eetika nõukogu ei hakka sisusse sekkuma, vaid see jääb ikkagi saate järgseks institutsiooniks. Aitäh! Nii. Ma isegi ütleksin enam, see ei jää mitte niivõrd saate, kuivõrd juhtumi järgseks ja programmi järgseks institutsiooniks. Seda te näete, kui te vaatate, mis tema funksioonid on. Tähendab, tuleme tagasi, see on tegelikult väga vastik näide ja väga halb näide, seda enam, et tõenäoliselt on seda korrigeeritud. Ühesõnaga, ebaeetiliselt, minu olnud see ebaeetiliselt käitus saate juht, kes esitas toore ja julma küsimuse pärast seda, kui ta sai intervjueeritava nutma, siis ta jätkas seda saadet, tähtsad olid pisarad ja seda asja pigis teha. Minu on see ebaeetiline käitumine. Nüüd küsimus. Mis on antud juhul ebaeetiline? Kas saad oli ebaeetiline? Kindlasti mitte. Kas oli operaator isenesest ebaeetiline üksinda? Kindlasti ei olnud. Kindlasti võib-olla ei olnud isegi ebaeetiline sel hetkel saate juht, vaid ebaeetiline oli tervikuna see situatsioon. Ja selles mõttes me ei teostaks, see nõukogu ei teostaks järelvalvet mitte selle saate üle tervikuna, mitte eelmiste järgnevate ülejärgmiste kohta, vaid ta teostaks, mida lihtsalt annaks oma hinnangu konkreetsele episoodile, et antud juhul saatebrigaadi, kes seal oli, käitusid halvasti. Ja see ongi kõik. Nii et see võib olla isegi mitte saade, see võib olla isegi mitte, ütleme seal foorum tervikuna, see võib olla mingisugune üks lause, üks asi, üks see tähendab, ehk see, mille kohta sina ja mina me koos ütleme, vaatame peale ja korraga ütleme, oi, see oli nüüd inetu. Võt see on see. Ja inetu võib olla pigem isegi programm, ma ei tea, mingisugune saatesari tervikuna, meil on eetika piirimail, toome selle sama näite, ikka võimalikult hookus-pookused, posijad ja nii edasi ühelt poolt ja teadussaated teiselt poolt. No ilma hookus-pookuseta ei saa, kift on ju, ega midagi teha ei ole. Ja Mang ennustas juba 30 aastat tagasi, et Tiigur, sul läheb jõle hästi, hakkab minema ja näed, ei eks sind ka ja näed, läheb hästi. Nii et, aga eetika küsimus on selles, kui palju mangi, kui palju Terravere observatooriumi vastu näiteks. Mitte seda, et üks ära keelata või see saade, sest eraldi võttes võib mangi saade väga hea olla ja lasta olla ja keegi, kuni see ei häiri. Nii et see on pigem mitte saate, mitte programmi, vaid konkreetse juhtumi või konkreetse mingisuguse teema järgne, mitte tsenseerimine, vaid pigem hindamine, mitte selles mõttes, et te tegite seal vea või nii. Aga poisid, pöörake tähelepanu, võt siin juhtus nii. Katsuge, et enam nii ei juhtuks. No see on maksimum. Mitte midagi rohkem. Aga kindlasti mitte saate kaupa. Kui me lähme nende samad inimeste juurde tagasi, no ma ei kujuta endale ette, eri klassi hommikus tõhtuni 88 ette veel vaatamas. Nad ei hakka lihtsalt seda tegema ja nad ei võta seda ülesannet enda peale.
Laine Randerv, teine küsimus. Aitäh, nii, nüüd mul on mitu asja õiendada. Esiteks, minu vanem ja kogenum erakonnakaaslane tegi mulle märkuse, et seoses Jaan Krossiga tõesti pean vabandama, ta ei olnud sotsiaaldemokraat, oli mõõdukate nimekirjas. Nii et mina mõtlesin, et see on üks ja sama asi, aga ju ta ei ole. Teine asi, kuna sa küsisid minu käest, Igor, et kas mulle meeldiks, et majanduskommunikatsiooniminister alla kirjutaks, vastan sulle ei. Ja. Mulle ei meeldiks, et ükski minister alla kirjutakse üle üldse. Noh, minu jaoks on tõesti suur küsimärk see, et ikka nõukogu sai vastanud mu tegelikult küsimusele, et mis saab siis, kui mitte keegi ei soovi osaleda seal nii-öelda määramise korras. Ja kas ei oleks tegelikult mõistlik lihtsalt mõelda, et rida inimesi, kellel on ühiskonnas häält, saavad kokku ja midagi arvavad ilma selleta, et neid parlamentaarse seaduse eelnõu alusel määratakse sinna? Ja siis me saaksime selle olukorra, kus meil täna on. Esimene fakt on see, et praegune rahvusringhäälingu kollektiiv tervikuna ei tunne, et teda ümbritseb mingisugune moraalsete probleemide aura. Neid ümbritseb teatav, noh nii täpselt nagu ta on, nagu see maja siseselt olemas on. Kui need inimesed kokku ei tule, muide siin seadus on ju kirjutatud ka nii liberaalselt. Ma saan aru, et väga paljud juristid ja ka Riigikogu liikmetel tekib siin küsimus, aga võt, meil siin on see ju ette nähtud, nad ei tule kokku, mis saab siis. Ma lisan siia juurde ainult ühe asja, ma saan öelda. Siis ei saa mitte midagi. Ja me saame veel ühe paragrafi, mis tegelikult mitte midagi ei tähenda. Meil on konstitutsioon neid paragrafe täis. Meil on põhiseaduses kolmandik, mida keegi ei tea, ei ole kuulnud ja ei kehti. No so what, elu läheb edas. Ma väidan teist, selle paragrafi juurde lisamine annab meile võimaluse, see ei pane meile kohustust, see annab meile võimaluse, see annab meile väikse šansi teha, et tänane maailm on selline nagu ta on, aga ta muutuks natuke paremaks. Ja kui isegi see nõukogu kokku tuleb, ega siis veel tõenäoliselt kah veel paradis maa peale ei tule, ta ikkagi hakkab olema omad probleemid ja jamad, aga me oleme astunud sammu paremuse poole. Ja ma arvan, et juba kas või sellegi nimel. Ja kui tõesti nüüd selgub, et noh, kutsud ja keegi ei ole nõus ja nedasi, no siis ei ole midagi muud, no ei tule seda ja ongi kõik. Ei saa sundida inimest ühiskondliku tööd tegema vangla ähvardusel. Aga ma arvan, et meie hulgas on piisavalt ühiskondlikult sensitiivseid inimesi, küll presidenti ümarlaudades, küll igasugust MTÜ-des ja nii edasi, kes on sotsiaalselt sensitiivsed ja kellest meie lugu peame, aga kes alati, kui küsid nende käest midagi, alustavad lausega, ah, mis nüüd mina? See seadus nagu aitaks sellest tagasihoidlikusest, ah, mis nüüd mina? Üle olla ja öelda, ei, sina oled meile tähtis ja meil on väga tähtis teada, mis sa sest arvad. See ei ole tähtis sulle, see on tähtis meile. Urmas Kruuse. Austatud istungi juhataja ettekandja, et mul tekkis hoopis üks organisatsiooniline küsimus selles mõttes, et kas täna siis rahvusringhäälingus puudub sisemine käitumis norm, reegel selles osas, kuidas analüüsitakse eetris olnud saateid, kuidas teine teise kolleegide tööd toetatakse või tehakse märkusi või on need moraalsed ja eetilised väärtused jäänud defineerimata, et selle jaoks peab looma veel siis eraldi organi või institutsiooni. Nii, siin on kaks asja, mille vahel on vaja vahetada. Üks asja on rahvusringhäälingu maja seesmine kultuur, kus on ka olemas omad probleemid, aga sellega tegeleb rahvusringhäälingu nõukogu ja minu arvates tegeleb sellega suhteliselt edukalt. Põhiprobleem lihtsalt on selles, et traditsiooniline ühtse ringhäälingu süsteemi fragmenteerumine on toonud oma tagajärjed täpselt samamoodi nagu panganduses, piimasektoris või ükskõik kus kohas. Nimelt see, et põhiliselt toodetakse projektide ja programmide põhiselt ja nüüd on see ühtne kollektiiv, mis kunagi eksisteeris minu pärast arvamustoimetus või Rameto või sellised, kus olid sellised, noh, ütleme, meeskondlikud tööd, propagandasaadete toimetus, üks võimsamaid olla. See lihtsalt on asendunud paratamatult projekti põhisega ja see tõttu, ütleme, see kollektiivi ja õla tunne nagu on vaikselt hakkanud nagu tagasi minna. Aga kindlasti saab sellest üle, aga need on kaks sise teemat. Üks asja on see, millised on maja sisesed suhted ja kollegiaalsed suhted ja nedasi. Sellega tegeleb ringhäälingu nõukogu, aga tegelikult veel rohkem peaks sellega tegelema juhatus ja toimetuste ja programmide juhid. See on nagu nende teema. Meie antud juhul on jut meil sellest, millise moraalse hinnangu me anname ja kas on üldse vajadus anda moraalne hinnang sellele, mis tuleb sealt majast välja, kas siis internetti,
tele- või raadioeetrisse. Tähendab, me ikkagi üldiselt vaatame seda toodangut. Ja antud juhul me siis esitame sellele toodangule väga lihtsa küsimuse, kas see inimestena võttes, kas see, mida nad edastavad, kas see on hea või halb. Mitte selles mõttes, kas ta on professionaalne, kas ta on headus või ei ole. See on see küsimus. Aga asutuse sees võivad olla suhted muidugi väga mitmesugused. Urve Tiidus. Lugupeetud juhataja ja lugupeetud Igor Gräzin. Ma natuke laiendaksin selle arutelu areaali, kuna te selle valdkonda hästi tunnete, siis ma küsiksin, et mis teie arvates on siin Euroopa Liidus, mille osa me oleme, igate pidi kõige suurem eetiline dilemma, mida peaks lahendama, et on ju palju selliseid asju, milleni meie siin ei ole veel jõudnudki, eutanaasia ja sündabielud ja nii edasi ja nii edasi. Et, aga mis teie arvates on Euroopa Liidus? Eks neid kindlasti ole ja eetika nõukogu, millest mina räägin, hakkab tegelema nendega või saab tegelda, mille peale me isenesest komistame. Sageli eetilisi küsimusi ei püstitata, vaid me komistame nende pealt ja ühel hetkel inimkond võpatab, jääb seisma ja küsib, kas see on õige, mis ma praegu tegin. Selle kohta on olemas ka vastavad ühiskondlikud institutsioonid, näiteks bioeetika nõukogu, kes tegeleb selliste küsimustega, mis on seotud organite siirdamisega, mis on seotud biomeditsiiniliste katsetega ja nii edasi. Ühesõnaga, meie mõistus on jõudnud palju kaugemale kui meie süda ja hinnang. Inimene on võimeline tegema palju suuremaid sigadusi, kui tema süda on võimeline ära hoidma. Ma arvan, et Euroopa kõige suurem eetiline kriis on, aga ma saan aru, et praegu ma olen väga libedale pinnal, on küsimus selles, et Euroopa ei ole võimeline aru saama sellest, mis ta iseenesest on. Ja probleem kerkis üles esimest korda seos Lissaboni leppega, kui väga napi häält enamustega hääletati välja see teadmine, et Euroopa Liit baseerub nendel väärtustel, mis tulenevad Euroopa kristliku kultuuri, traditsioonist ja ajaloost. Ehk teiste sõnadega sel hetkel, kui Euroopa Liit ütles, et me ei ole kultuuriliselt midagi oma ette, sel hetkel ma arvan, et siis hakkasid tekkima eetilise relativismi teemad, põhimõtte kõik on lubatud. Ja moodne sõna selle kohta on see postmodernism, kus tõdesid on palju, ilu on vaatajate silmades ja nii edasi, nii edasi. Tähendab, ma ütleksin niimoodi, Euroopa Liidu ees seisev probleem on absoluutne relativism. Tähendab, mitte ükski asi ei ole lõpuni hea ja ükski tõde ei ole päris tõde. Pahe ei ole pahe, patt ei ole patt, voorus ei ole voorus. Ja kui kõik asjad muutuvad relatiivseteks, siis on kogu selles maailmas kõik võimalik. See on küll väga filosoofiline vastus, aga ma arvan, et kõik probleemid, mida me siin näeme alates ühesoolistest abieludest, bioeetilistest katsetest, inimelu kunstlikust pikendamisest, eutanaasiast ja nii edasi, on tegelikult vastus küsimusele ikkagi, mida eeldab meie kultuuriruum. Kui me ei suuda sellele vastata, siis nad sinna üles jäävadki. Aga aitäh, see on kohutavalt üldine. Aitäh. Marko Šorin. Aitäh, eesistuja ja ettekandja. Tänase diskussiooni ajendiks on olnud rahvustelevisioonis olnud intervju ja tegelikult ei ole mina näinud, et peale seda oleks avalikkuses keegi kaasa kiitnud, et küll oli vahva näha inimest pisarates, küll aga tuli mitmel puhul välja kriitilise hinnanguid selle sama saate kohta. Mida arvab nüüd ettekandja, kas selle avalikuse surve tulemusena on järgmised ärapanija saated kajastanud rohkem eelmise presidendi krediitkaardi väljaminekud ja see nädal nüüd relvakaubandust, et milline hinnaks siis on? Ausalt, kuna ma olen selle kollektiiviga koos olnud 10 aastat ja tunnen väga palju siin neid tegijaid ja seda nii heast kui ka halvast küljest, siis ma lihtsalt tahaks öelda seda, et minu lugupidamine nende tegijate vastu on nii suur, et ma arvan, et ma ei eksi, kui ma ütlen, et seal majas on väga vähe inimeseks, kellelegi isiklikult kätte maksavad veel vähem, kes hakkaksid kätte maksma mingisuguste professionaalsete vigade või millegi muu taolise tõttu, see kindlasti, ma arvan, nii ei ole. Ja moraali puhul ma tahaks ühte asja veel rõhutada, vaid seos ka selle konkreetse episoodiga. Moraalsed prahmakad sageli, mitte alati, aga sageli kukuvad välja tahtmatult. Ja sa hakkad tegelikult neid heaks tegema, asi läheb veel hullemaks ja ongi jama. Nii et ma ei usu, et sinu kartustel oleks vähematki alust, seda enam, et tegemist on äärmiselt kõrgete professionaalidega, kes tegelikult käivad mingil määral professionaalsuse noa teral, vaata, et kord nädalas, ja kellele me sageli ja enamikul juhtudel ei saagi mitte midagi ette heiteid teha. Lihtsalt, kuna siin oli küsimus konkreetsest ajendist, siis see konkreetne ajend muutus ajendiks selle tõttu, et see läks Facebookis laiali.
ta oleks võinud tegelikult võib-olla isegi jääda nii, nagu ta jäi, ja ma oleks sellega tol hetkel ära unustanud vihastat 10 minutiks ja lasta olla. Aga just tänu sellele ta muutus. Ja see meenutas mulle seda, et see eetilise kontrolli see teema on olnud ringhäälingu nõukogus korduvalt, kus juures sellisega hoiakuga, et põhimõtteliselt meie seda ei lahenda, et kui Riigikogu tahab mingisuguse teise variandi teha, siis tehku. Nii et sealt. Aga ei, ma ei usu, et siin midagi sellist juhtuma hakkab. Kindlasti mitte. Ain Lutsep. Täh, härra eesistuja, austatud kõneleja. Mul on selline lihtne küsimus, et kas me sellise eetika nõukogu loomisega ei vaigista ise enda südametunnistuse häält? Aitäh. See ei ole ainus viis, kuidas me seda teeme. Me vaigistame oma südametunnistuse häält kõik võimalike muude krutskitega ja see on üks nende hulgas ja siin sul on õigus. Eks ta muidugi siuke värk on, aga selleks, et sa liiga maha ei rahuneks, ma ütleksin, on olemas keegi, kes näeb su südame põhja ja tema ees krutskid enam ei kehti. Suur tänu, austatud ettekandja. Ja aitäh teile. Andsite kolleegidele järjekordse õppetunni, kuidas teile eraldatud aega maksimaalselt kasutada. Komissioni poolseks ettekandeks saab sõna kultuurikomissioni liige Heidi Purga. Palun. Tänan, hea eesistuja, head kolleegid. Minu kõne ei tule kindlasti nii pikk ja nii reljeefne kui minu kolleegil. Ma olen siin kultuurikomissioni esindajana ja refereerin teile siis neid fakte, mida kultuurikomissionis selle konkreetse eelnõu puhul arutati. Ja eelnõu esitati meil paperil, nii et see tekst oli oluliselt konkreetsem ja ahtam kui see arutelu, mis siin täna Riigikogu saalis enne minu ettekannet toimunud on. Kultuurikomissionis arutati rahvusringhäälingu seaduse muutmise ettepanekut SC351 24. jaanuaril toimunud istungil. Ja sellel istungil esitas ja selgitas oma ettepanekuid üks eelnõu algatajatest, kelleks siis oli kutsutud külaline härra Igor Gräzin. Samal ajal viibisid ka ruumis kultuuriministeeriumi poolsed esindajad, kelleks oli siis kunstide asekantsler Hillar Sein ja audiovisuaalnõunik Matti Kaalep. Kultuurikomission kuulas ära erinevat osapoolte arvamused ja arutelu, julgen väita, oli väga sisukas ja konkreetne. Kultuuriministeeriumi esindajad tutvustasid Vabariigi valitsuse arvamust, mis ei toeta eelnõu 351 SE edasist menetlemist. Ja ka kultuurikomissioni liikmed leidsid selle arutelu käigus, et kuigi tegemist on aktuaalse ja olulise teemaga, jääb see eelnõu esitatud kujul oma lõppeesmärgis vähe põhjendatuks. Näiteks jäid kultuurikomissioni liikmete arutelus kõlama peamiselt sellised arvamused. Eelnõu muudaks eetikakomissioni täitevvõimu ees vastutavaks. See hakkaks piirama sõna vabadust. Ja eelnõu ei selgita piisavalt, miks peaks hetkel kehtivat Eesti rahvusringhäälingu seadus paragraf 31 lõige 2 osa muutma, mis ütleb, et juhatus otsustab eetikanõuniku ettepanekul eetikanõukogu loomise. See tähendab, et eetikanõukogu on võimalik moodustada ka kehtiva seaduse alusel. Kultuurikomission viis läbi esimese lugemise lõpetamise hääletuse, mis jagunes 1 poolthääl ja 5 vastuhäält, mis tõttu teeb komission ettepaneku eelnõu 351 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Austatud ettekandja, teil on ka küsimusi. Martin Helme. Aitäh, lugupeetud aseesimees, lugupeetud ettekandja. Mul on selline lihtne küsimus. Kas sinu arvates on ERR tasakaalustatud, professionaalne, erapooletu, et me ei pea seal midagi muutma? Aitäh. Ma siin hetkel puldis olen kultuurikomissioni liikmena andmas seletusi eelnõu protseduuriliste korralduste kohta ja arutelu kohta, mis kultuurikomissionis seda konkreetselt eelnõu puudutasid. Tasakaalustatuse küsimused ei olnud sellel komissioni koosolekul nii detailselt arutelul,
ja ma ei pea ennast praegu siin vastutavaks inimeseks, et oma subjektiivset hinnangut anda. Heimar Lenk. Aitäh. Võib-olla te meenutaksite, siis kui te oma arvamust ei taha välja öelda, meenutaksite, kuidas kultuurikomisjon selgitas seda momenti, nagu te ütlesite, et eetikakomisjon võib piirata sõnavabadust. Kas kultuurikomisjon oskas selgitada, et eetiline esinemine on sõnavabaduse piirang? Kas eetiline tähendab sõnavabaduse piiramist? Aitäh küsimuse eest. Kultuurikomisjon ühtis selle küsimuse juures, tegelikult mis on natukene spetsiifilisem, et te pisut üldistasite, kultuuriministeeriumi poolse arvamusega, mis ütleb, et kuigi ajakirjanikud ja ajakirjanduslikud väljaanded peavad vastutama oma lugudes selle eest, et nad ei avalda ebaõiged faktiväiteid ja ebakohaseid väärtushinnanguid ning selle eest, et nad lähtuvad heast ajakirjanduslikust tavast, ei tohiks nende vastutuse ulatus olla liialt lai. Isiku au teotamine muuhulgas ebakohase väärtushinnanguga on juba praegu kehtivate seaduste kohaselt õigus vastane. Ja siit tuleb nüüd nagu see vastus, mida ma tahaksin teile öelda, et seega võib eetikanõukogu loomine tuua kaasa sõna- ja väljendusvabaduse piiramise ning ajakirjanike hirmu avaldada ühiskonda puudutavaid lugusid, kui eetikanõukogu võib ajakirjanike hukka mõista ka tegudeest, mille eest nad seaduse kohaselt ei vastutaks. Kui sellisest hukkamõistust tulenevalt võivad ajakirjanikel järgneda ka sanktsioonid, esineb tõeline risk, et piiratakse ebamõistlikult ERR-i väljendusvabadust. See on vastus teie küsimusele. Andres Sammas. Lugupeetav eesistuja, lugupeetav ettekandja. Teie nappides seletustest jäi mulle pisut arusaamatuks, et kui praegu kehtiv seadusandlus võimaldab eetika nõukogu loomist. Kas oli komisjonis ka pikemalt juttu, kas tõepoolest aegade jooksul ei ole kunagi selle vajadust üles kerkinud, kas eetika nõunik ei ole selle vajadust juhatusele esitanud. Oli sellest täpsemalt juttu? Aitäh. Ja suur tänu täpsustava küsimuse eest. Sellel toimunud komisjoni koosolekul küsisin ma ise isiklikult härra Hillar Seini käest, et miks 2012. aastal kõne all olnud sõltumatu meediaregulaatori institutsiooni ettepanek lükati või jäi seisma. Siis Hillar Sein selgitas, et jah, tegemist oli toonase kultuuriministri ettepanekuga, mis ei teostamata ja kultuuriministeerium ei ole täna selles küsimuses oma seisukohta välja kujundanud. Sealt võib tuua paraleeli praeguse tehnilise järelvalve ametiga, kes reguleerib meediavaldkonda, mis siis võttis osaliselt need planeeritud ülesanded sellest ettepanekust enda kanda. Nii palju oli juttu küll. Igor Gräzin. Ma küsin sellepärast, et ma ei saanud kahjuks kuulata seda arutelu, mis seal oli. Aga kuna sa ütlesid, et see arutelu on kes suuresti osas ka ministeeriumi arvamusega kokku, siis ma lihtsalt vabandan, kui ma küsin sama asja üle. Tähendab, siin oli selline lause, et kui nüüd see meedianõukogu või eetikanõukogu luuakse, et siis sellisel juhul on ta rohkem allutatud täitev võimule. Mis moodi? Kuidas ta on allutatud siis täitev võimule veel rohkem kui täna? Kui te nimete, see teema on ju käinud täna siin läbi korduvalt teie puldisoleku ajal erinevate Riigikogu liikmete küsimuste puhul, mis märkisid seda, et juhul kui mõni minister või mõni ministeerium oma haldusalas nimetab selle eetika nõukogu, ja ennistab selle tööle, siis eetika nõukogul tekib vastutus selle ministeeriumi haldusala ja valdkonna ees. Tänan, austatud ettekandja. Rohkem küsimus ei ole, kui Igor Gräzini teine küsimus välja arvata. Palun. Ma tahtsin täpsustada, tähendab, kuna see puudutab praegu, see läks nüüd väga laiaks. Unustame nüüd selle ära praegu. Me ei räägi enam ringhäälikust.
Me räägime praegu ringhäälingu seaduse alusel kogu Eesti Vabariigist. Kas see tähendab seda, et nimetamise kord määrab ka vastutamise korra? Paneme siia juurde riigiettevõtted, riigi aktsiaseltsid, nii edasi, Eesti Energia, Tallinna Sadam ja nii edasi. Tähendab, kas on nii, et nimetaja vastutab? Kas see on üldine sisse toodud printsiip? Aitäh küsimuse eest. Härra Igor Gräzin, me ei laskunud kultuurikomissionis nimetamise valdkonna detailidesse juriidiliselt. Peeter Ernits. Ilmus uuesti, kas juhata sai valesti aru vihjest või oli tehniline? Hea juhataja, ja ma olin vahepeal saalist ära ja tahtsin kolleeg Gräzinile esitada küsimuse, aga ma küsin ikkagi, et ma küsin teilt siis. Igor Gräzin ütles, et Donald Trumpi on nagu mitte päris eetiliselt käsitletud, et kas te oleksite ka nõus, et äkki peaks looma Donald Trumpi toetusrühma Riigikogus? Aitäh! Härra Ernits, ma usun, et parlamendi saadikul on vaba voli oma õiguste ulatuses käituda. Aitäh. Pärast väikest pausi konstanteerin, et rohkem küsimusi ei ole. Aitäh, austatud ettekandja. Avan läbirääkimised, sest fraktsioonid on selleks avaldanud soovi. Martin Helme, palun, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna esindaja. Palun lisaaega 3 minutit. Aitäh, rase spiiker, head kolleegid. Eetikast on nüüd hästi palju räägitud ja eetilistest rikkumistest ERR-i nii siis igasuguste saadete kui ka uudiste puhul võib terve pika nimekirja ette lugeda. Et ma võin teid näiteks meenutada seda, kuidas ERR-i uudised panid omal algatusel 2 aastat tagasi valimiste järel ekrega seotud uudiste juurde massi haua või siis ütleme siis mahalastud inimeste hunniku, kuigi seal ei ole mingit pistmist selle looga. Ma olen korduvalt nõukogu liikmena juhtinud tähelepanu sellele, kui kallutatud on üks või teine uudislugu olnud ja kuidas see on tegelikult institutsionaalne kallutatus. Juba meie erakonna liige Jaak Madison juhtis tähelepanu sellele, kuidas Donald Trumpist käsitlevates uudistes toetutakse või viidatakse pidevalt Ameerika Ühendriikide suurtele väljaannetele, mis kõik on ennast seostanud ametlikult juhtkirja tasendil Clintoni pooldamisega. Aga meile esitetakse seda erapoolet uudisena. No ei hakka pikalt heietama sellest, missuguses võtmes on kajastatud Brexiti kampaaniat või ka kokkuvõtet sellest. See on lootusetu täiesti. Ja kui nüüd muudest kallutatustest rääkida, ma tõstatasin selle taas nõukogus eelmisel selle aasta kevadel juhtisin tähelepanu, kui eetika nõunik tegi oma ettekande sellele, kui kallutatud on näiteks foorumi saate külaliste valimine, et kui 2016. aasta alguses toimus 5 saadet, siis Vabaerakond, ma ei tea, millega teie olete nende hea tahte ära teeninud, oli kohal kõigis 5 saates, sotsid olid 4 saates, IRL oli 4 saates, Reform oli 3 saates, Keskerakond 3 ja EKRE ainult 1 saates. No mulle tehti selgeks, kui loll ma olen, sellepärast, et ükski neist 5 saadetest ei olnud selline, kus meil oleks midagi öelda olnud. Ja selle aasta algus ei ole palju parem olnud, 4 saadet on toimunud, nendes 4 saates Reformierakond on olnud kohal 4 korda, Vabaerakond 3 korda, IRL 3 korda, Keskerakond 3 korda, sotsid 2 korda ja meie jälle 1 kord. Ehk siis kasu isegi sellest ei ole, kui sa juhid tähelepanu, et kuskil on mingi viga sees, see ei leia nagu mingisugust korrektsiooni ei tule. Ja mis muidugi täielikult minul nagu kannatuse katkestas oli see, kui ERR-i nõukogu võttis vastu kevadel presidendi valimiste kajastamise korra, mis oli väga korralik kord, mis tagas kandidaatide võrdse kohtlemise ja lähtus ajakirjanduseetikast. Ja siis, kui läks tegelikuks kampaaniaks, seda korda lihtsalt rikuti.
Seda korda lihtsalt rikuti. Ja eetikanõunik leidis, et ei ole midagi viga, kõik on hästi. Tähendab, kõikidele nende juhtumite puhul eetikanõunik on leidnud, et kõik on hästi. Ma võiksin pika nimekirja veel tuua, aga selle 8 minuti siis, mis mul on, ei mahu sihtasutuse perekonna ja traditsiooni keskuse poolt esitatud kaebused ERR-i vastu, kus peaaegu alati eetikanõunik Tammerk leiab, et kõik on hästi, kõik on korras, mingit rikkumist ei ole. Tähendab, küsimus on selles, Igor Gräzin rääkis pikalt laialt eetikast, tegelikult eetikanõunik järgi ERR-i siis reeglite järgi ajakirjandus eetika järgimist. Ja ajakirjandus eetika esimesed reeglid, ma juhin tähelepanu, ma olen ise ka ajakirjanikuna töötanud mitmeid aastaid ja mitmes väljaandes, esimesed asjad, mis mulle selgeks tehti, on, et on uudise tähtsus. Ja sellel võib olla mitmeid parameetreid, see kui lähedal on uudis või see kui päevakael on, aga uudise tähtsus. Et kui meil siin, kohe ma jõuan Marianne Mikkonis sen tsensuurini, et kui me räägime siin tsensuurist, siis see, millest ei räägita, on ka tähtis. Kui see sama foorumi saade, kui sul on üks erakond, mida süstemaatilistelt teistest vähem kutsutakse, siis on tsensuuri üks võimalik vorm. Kui sa ei räägi Süüria pagulastega või siis immigrantidega seotud kuritegevusest Eestis või Rootsis, siis see on ka tsensuuri üks vorme. Kui sa ei räägi mingisugustest uudistest, mis ei sobitu selle väljaande toimetuse valdava maailma vaatega, siis on kas enesetsensuur või päris tsensuur, ma ei oska vastata sellele, läheb liiga pikaks, et arutada, aga see on ka tsensuuri üks vorme. Ja teine väga oluline asi on siis see, et oleks tasakaalustatus, et kui sul on uudis, siis sa räägid mõlemast osapoolest, võtad kommentaari või esitad mõlema osapoole väiteid ja kui sa seda suuda teha, siis sa ei ole professionaalne ajakirjanik. Ja asjad peavad ikka päris hirmsad olema, kui isegi selline põhimõtteline liberaal, aga väga professionaalne ajakirjanik nagu Neeme, korv lahkub mul jooksis nimi praegu peas kokku, aga lahkub ankru koha peal taab kaast. See ei ole nagu hea märk. Kui nüüd keegi arvab, et mina nõukogu liikmena või poliitikuna, tegev poliitikuna või üldse kommentaatorina arvan, et ma peaksin saama sekkuda konkreetselt saate tegemistesse või ühe või teise uudise valikusse või sellesse, kuidas uudist kaastakse, absoluutselt mitte. Probleem on selles, et praeguseks on meile kõigile täiesti ilmselt selge, et see sisekontrollimehanism, mis eetikanõuniku näol ERR-is on, ei toimi. Ta ei anna tegelikult ausat hinnangut, vaid ta on valinud selgelt õigustaja, kinnimätsija, Igor ütles viisakamalt juristkonsuldi rolli. Tema ülesanne on selgitada kõigile, et te kõik teised olete lollid, te ei saa asjadest õigesti aru, kõik on hästi. Ja me kõik ülejäänud näeme, et ei ole hästi. Ja kui Igor pakub välja, et anname võimaluse maailmal headuses kuidagigi pead tõsta, siis anname võimaluse. Ma küll ei ole päris veendunud, et see tegelikult aitab kaasa, aga ehk oleks sellest natukenegi kasu. Selle tagasiside mõttes, mida toimetused saavad, selle asemel, et neile praegu patsutatakse õlale ja öeldakse, et ärge tehke välja, las need tüübid seal jorisevad, sest et nii nagu presidendi valimistegagi ju, ega häbi läheb üle, aga valimistulemus ju jääb järgmiseks 5 aastaks. Pärast valimisi võime jälle ajakirjanike mängida, aga kampaania ajal tuleb teha ära see, mis on vajalik, et tulemus oleks õige. Häbi läheb üle, aga tulemus jääb. Ja vaata, selle vastu võiks midagi ette võtta. Kas või seda, mis siis praegu ei eelnõu ette näeb. Aitäh. Toomas Vitsut, Eesti Keskerakonna nimel ja poolt. Aitäh, lugupeetud kolleegid. Täna selle eelnõu arutamine on kujunenud just kui riiklikult tähtsa küsimuse arutamiseks. See arutelu on minu jaoks olnud nauditav,
mina arust, kui me arutaksime või kui me jõuaksime kõikide eelnõude puhul sellise aruteluni, siis hakkab Riigikogus pileteid müüma. Siin oleks huvitav ka neid arutelusid jälgida. Minu isiklik suhtumine sellesse eelnõusse on poolehoidev. Ma olin valmis ka alla kirjutama sellele eelnõule, sest minu arust selle eelnõuga tehakse üsna olulisi muutusi. Ehk siis kui väga lühidalt kokku võtta, mis toimuks, siis eetika nõunikust, üksikisikust saaks eetika nõukogu kollegiaalne organ momendil just kui sõltumatust eetika nõunikust saaks minu arust oluliselt sõltumatum kollegiaalne organ. Pädevusvaldkond laieneks. Kuigi selle organi töö tulemusena just kui kedagi ei karistataks, mulle tundub, et siiski tänase arutelu käigus võis tabada, et need hinnangud, mis see nõukogu oma pädevuse ulatuses annab, omavad väga olulist mõju, kuni sinna maani välja, et ma saan aru, et sellele eetika nõukogule eidetakse lausa ette, et see hakkab kitsendama ajakirjanike väljendusvabadust. Ma küll ei saa sellest loogikast päris täpselt aru, et kui kellegi töökohta antakse hinnang, kuidas selle töötegija väljendusvabandust kitsendama hakkab. Ehk siis tekiks mõjukam sõltumatu erapooletu institutsioon. Minu arust kogu selle asja iva ei ole või tänase arutelu iva ei ole niivõrd selles, kas see institutsioon tekib või teki, aga see, mis minule silma torkab, on status quo hoidmine Eesti ühiskonnas, väikses korporatiivses Eesti ühiskonnas. Ja kui me vaatame neid seisukohti, mis on sellele eelnõule antud ükskõik kas saali paremalt poolt või vasakult poolt, siis see erinevus nende seisukohtade vahel ei jookse mitte erakonniti, aga pigem isikuti. Mul on jäänud selline mulje, et Eesti ühiskonnas kardetakse selliste institutsioonide loomist, mis on sõltumatud. Kui keegi püüab luua institutsiooni, kes kellegiga ei ole seotud, kes ei ole kellegi mõju all, siis on terve hulk inimesi, kes kardavad seda. Kuna ma esitan fraktsiooni seisukohta, siis ma pean ütlema, et kahjuks fraktsioon seda eelnõud ei toeta, kuigi mina isiklikult hea meelega hääletaks selle eelnõu poolt, aga kuna ma olen meeskonnamängija, siis mina jätan lihtsalt seekord hääletamata. Aga samas südames ma loodan, et see diskussioon siiski ei lõppe selle tänase istungiga. Aitäh! Jürgen Ligi, Reformierakonna fraktsiooni nimel, palun! Austatud esimees, austatud kolleegid, kõik me oleme elus tundnud, et ajakirjandus teeb kuidagi liiga, et ta on pealiskaudne,
ükskõikne ja subjektiivne, sealgas siis ka maailmavaateliselt kuidagi. Ja kui ma mõtlen, kas mina näiteks Erri puhul seda olen tunnud, siis Erri see üks juhtiv ajakirjanik raadiokommentaarist tuletas meelde seda üljuti, kuidas ma 5 aasta ja eest olevat saatnud, olin saatnud, oli see isegi 7 aastat tagasi ühe kahemõttelise meili ühele ajakirjanikule. Ja ta tuletas seda meelde kui õppematerjali sellest, kuidas poliitik sekkub ajakirjanduse tegevusse. Minul oli see küll üsna vastik kogemus teistpidi. Ma kirjutasin selle enda meelest sõbrale ja partnerile heas usus, et ta saab aru minu pettumusest. Ja sellest, et ma ikkagi toetan institutsiooni, nemad pidasid vajalikuks võtta toimetus kokku ja otsustada, et hoo, siin poliitik ähvardab toetuse äravõtmisega. No see oli lihtsalt minu meelest selline nagu ennetav agressiisus, mida vahel ajakirjanduse puhul ette tuleb, sest tarbeta enda mundri eksponeerimine, aga kui küsida, kas R on kuidagi kallatatud, pahatahtlik, ebaeetiline, siis minu isiklik arvamus on küll endist viisi, et ei. Ta on minu jaoks ikkagi partner ja ma olen tänulik talle kliendina. Aga suur probleem siin selle eelnõuga on ikkagi see, et poliitika ja eetika piir on üks suur miniväli, kuhu me ei peaks ennast väga torkima. Et üks põhjus selleks on, ja on see, et me ise oleme pealiskaudsed, ükskõiksed ja subjektiivsed väga erinevatel teemadel ja ka tänane debatt seda natukene kinnitas siin. Mitu näidet oli sellest, kuidas tõestatakse, et tegelikult tuleb sekkuda üldse siin ka saatet sisusse ja kuidas ikkagi siin on nagu selgunud, et kellelgi on mingisugune maailmavaade ajakirjandusel ja sellepärast see on kõik lubamatu ja meil on teistsugune maailmavaade. See oli minu jaoks küll kinnitus, et ärme torgi, et lõpetame selle jama ruttu ära ja see diskussioon tuleks vastupidi lõpetada täna. Ma kõiki neid omadusi ka omistan siiski nendele inimestele, keda sõber Riigikor nimetas kui eriti kõrgeid ja eetilisi tegelasi, kes peavad siis kuidagi seda eetikat müüma hakkama, et ka nemad on väga tihti subjektiivsed, pealiskaudsed ja ükskõiksed ja oma käitumises ka seda elus näidanud, et inimene on olemuslikult ebatäiuslik. Ja me ei peaks seda täiust kusagilt vägisi otsima. Suur pilt veel kord on see, et võimud peavad olema lahutatud. Ja ajakirjandus kindlasti poliitikast peab olema maksimaalselt meie vaates lahutatud, kuigi me oleme nende objekt ja materjal kogu aeg igasugused katsed siin kuidagi midagi reguleerida ja õiendada lõpevad meile kahetsusväärselt ja piinlikult ja hoidume sellest. Ajakirjandusel on eneseregulatsiooni õigus ja kohustus. Ja loodame, et nad saavad sellega ka edaspidi hakkama paremini ja vähemalt sama hästi kogu ajakirjandus, nii nagu üldjoontes minu arust siiski R on saanud. Nii et kokkuvõttes ma esindan nii enda kui ka fraktsiooni arvamust, et ärme torgi, ärme toeta seda eelnõud. See teema läheb haisema, kui poliitikud sellele kallale lähevad, isegi kui meil südames on endiselt mõne juhtumi pärast pettumus, ei tulene see mingisugusest süstemaatilisest probleemist ja jõudu ajakirjandusele. Aitäh! Toomas Jürgenstein, Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel, palun. Hea eesistuja, head kolleegid ja väga head eelnõu esitajad. Mitmed mõtted on juba kõlanud, aga ühte liini ma püüan nüüd oma ettekandes rõhutada. Julgen öelda, et meie ees on väga ilus eelnõu.
mille eest tahaksin esitajaid siiralt tänada. Küsimused rahvusringhäälingu toimimisest puudutavad meid kõiki ja tõenäoliselt on meie kõigi soov, et rahvusringhääling oleks nii sisulises, vormilises kui ka eetilises mõttes Eesti ajakirjanduse tipp. Ja soovime, et sellises ajakirjanduses peaks olema andmete usaldusväärsus, tasakaalukus ja samas terav analüüs, samad asjad, millest juttu on olnud. Niisiis, eetiline kõrgtase peaks olema rahvusringhäälingu lahutamatu osa. Ja mulle tundub, et seal all või need alusprintsiibid peaks olema maailmas ehk kõige levinumad eetilised printsiibid, olgu nendeks siis meile kõigile tuntud, käitu nii, nagu sa tahad, et teised sinuga käituksid. Vabaduse piirvaks jooneks võib olla vaid kahju tegemine teisele või et suhtumisel loodusesse peaks lähtuma aukartusest elu ees. Loetelust tundsid ära Konfutsiuse, John Stuart Milli, Albert Schweitzeri ja esmapilgul tundub, et eetika nõukogu oleks vastavate printsiipide vastu eksimise hindamisel pädevam ja sõltumatum tõepoolest kui eetika nõunik. Ma ei salga nagu nimekaim Toomas natuke aega tagasi, et ka mina olen olnud eelnõu toetamisele väga lähedal. Ja olen ka üsna kindel, et selle eelnõu toetamine mitte toetamise piiri jookse mööda erakondi, vaid eetikakomisjoni loomisele või eetikanõukogu loomisele saabki erinevalt läheneda. Aga teen nüüd ühe poeetilise põike ja tulen tagasi käsitletava eelnõu ilu juurde. Vahel on nõnda, et esteetiliselt ilus asi ei tööta kõige paremini. Usun, et Stockholmis käies on paljud meist sisse astunud Vaasa muuseumisse, kus eksponeeritakse Rootsi mereväe uhkuseks ehitatud laeva, mis 1628. aastal oma esimesel reisil põhja läks. Juurdlus, miks see ikkagi nii juhtus, selget vastust ei andnud, kuigi arutluses kumas ikka ja jälle läbi tellija soov ehitada oma aja kohta kõige ilusam ja kaunim laev. Püüd ilu poole osutus üsna ohtlik. Head kolleegid, püüdsin loodavat eetikakomisjoni praktikas ette kujutada. Esmalt peaksid sinna kuuluma inimesed, kes on ühiskonnas tuntud, kelle sõnal on eetilistes küsimustes kaal. Tõenäoliselt ei tohiks nad vähemalt viimastel aastatel olnud seotud ühegi erakonnaga, olema skandaalidest puhtad ja nii edasi. Mulle muideks väga meeldis eelnõus toodud soov, et sinna ei tohiks kuulduda professionaalselt eetika õpetamisega leiba teenivad isikud. Eesti on väike ja ma arvan, et neid inimesi, kes nimetatud kriteeriumidele vastaksid, on võib-olla sadakond. Tõenäoliselt veelgi vähe. Ma ei pea ennast eetikaalal eriliseks asjatundjaks, kuid mingi ettekujutus mul võimalikest kandidaatidest on. Seda enam, et eelnõu hinge Igor Gräziniga vesteldes sain aimu, mis tüüpi inimesi ta selles komisjonis ette kujutas. Ja nii ma kirjutasin kolmele inimesele. Üks nendest Igor on, kellest meil juttu oli. Sain kaks vastust. Ühe jahi, teise kindla ei. Ja palun kolm minutit. Kolm minutit lisaaega. Ehk kõige mõjukamaks argumendiks osutuski minu jaoks ei ütelnud kandidaadi kokkuvõtte vinna. See oli nõnda. Eetika nõunik on mu meelest väga hästi oma vahekohtuniku rolliga hakkama saanud. Praeguses ühiskonnas moraalset autoriteeti omavad inimesed, kui sellised üldse on, peavad hoidma võimalikult madalat profiili, et mitte seda autoriteedi natukest, mis neil arvatavasti on, ei viiks turule. See on karm tõde tõejärgsel maailmal, mida siin täna mitmel puhul mainiti, loen selle tsitaadi veel kord ette. Praeguses ühiskonnas moraalset autoriteeti omavad inimesed, kui sellised üldse on,
peavad hoidma võimalikult madalat profiili, et mitte sedagi autoriteedi natukest, mis neil arvatavasti on, ei viiks turule. Ehk on tõesti parem, kui me vähemalt esialgu loobume eetikanõukogu loomisest, selle loomust võimaldab ju ka praegune seadusandlust ja meie hoiame oma ühiskonna moraalseid majakaid. Tõsiste rikkumiste puhul ütlevad nad oma sõna nagu nii. Veel kord antud probleemi tõstatuse puhul pole tegemist eelnõuga, kus saaks otsustada kindla ei ja skaalal. Arvan ise näiteks, et 40% minust ütleb sellele eelnõule jah, 60% ei. Head eelnõu esitajad, veel kord tänan teid ilusa eelnõu eest. Mul on siiralt kahju, et ratsionaalsus oli ilu vastu seekord julm ja seda eelnõu toetada ei luba. Aitäh! Maire Aunaste Isamaa ja Respublika Liidu fraktsiooni nimel, palun. Kolm minutit lisaaega. Head kolleegid! Igor pöördus ka minu poole sellele eelnõule allkirja saamiseks. Me rääkisime päris tükk aega ja see sama saade, millest siin täna on ka juttu olnud, mis oli detsembris siis eetris, kus Mihkel Kärmas intervjueeris Jüri Ratast. Kui Igor mulle sellest rääkis, sellest saate lõigust, et see on ebaeetiline, siis ma õnneks ma olin seda näinud ja ma sain aru, et mina näen teistmoodi televisiooni. Mitte see ei meeldi mulle, et pisaraid kisutakse välja, aga mulle ei meeldinud, tähendab, miks ma läksin nagu vastuollu Igori mõttega. Mulle tundus, et Mihkel Kärmas tegi oma intervjuud väga hästi, väga professionaalselt, ja mina ei näinud seal mitte midagi ebaeetilist. Aga tulles selle sama sinu alguse juurde tagasi, Igor, et millest sa alustasid sellest Mihkel Kärmase intervjuust ja õnnetu kokkusattumuse puhul või juures juhtus siis nii, et paar nädalat hiljem vanast õhtul oli ju saade jälle eetris Jüri Ratasega, teda intervjueerisid naljamehed. Ja kui sina ütlesid, Igor, et mitte keegi sealt pealtnägija tiimist ja tehes seda intervjuud ei tõusnud püsti ja ei tõmmanud elektrit seinast välja, et nad olid ühesõnaga kollektiivselt, olid ebaeetilised, siis selle aastalõppu intervjuu puhul peaministriga juhtus siis selline asi, et saade ei jõudnud veel eetrisse. See oli ära salvestatud Jüri Ratase kabinetis, kui helistas mulle selle saate meeskond. Tähendab üks nende esindaja ja ütles, me oleme siin kõik 30 ja rohkem aastat töötanud televisioonis. Me oleme näinud absoluutselt kõike, aga nii kohutavat intervjuud, nagu oli täna, mida me olime sunnitud üles võtma, me ei ole kunagi näinud. Ja et meil oli nii häbi, et Maire, sa pead midagi tegema. Mis näitab siis seda, et see sama ühe organisatsiooni sees olevad sidemed ja omavaheline suhtlus, seal on midagi väga, väga halvasti. Kui mulle on vaja helistada ainult selle pärast, et mina julgen programmi peadirektorile helistada ja öelda, et kuule Heidi, vaata see saade igaks juhuks ikka enne läbi, siis see ei ole. Seal on ühesõnaga nagu mingi lüli on puudu. Ja see lüli on puudu aastakümnetega, on see puudus tekkinud. Ma läksin 83. aastal televisiooni tööle, nii nagu Mariannegi. Ja see oli selline aeg, kus ma ei räägi suurest saatest, mitte üks väikene intervjuu ei jõudnud ka eetrisse niimoodi, et seda poleks mitu inimest läbi vaadanud. Meil olid kõikidest toimetustes olid ekraanid
ja me vaatasime läbi enne eetrisse minekut kõikide teiste toimetuste ja teiste ajakirjanike tööd ka. Ja kui need ei olnud tasemel, tähendab, et kui seal olid mingisugused, noh, tookord muidugi otsiti eelkõige poliitilisi vigu, aga kindlasti ka eetiliste apsakate pärast kästi saada ümber teha, siis nüüd kahjuks ei näe selles majas neid teiste toimetuste saateid mitte keegi enne kui eetris. Lihtsalt aeg on nii palju muutunud. Meil olid retsensiooni koosolekud. Anti käsk kätte igale inimesele. Kord nädalas me tulime koosolekruumi ja me rääkisime sellest, mida me eelmisel nädalal eetris nägime. See kõik on ära jäänud. Ja nüüd, kui ma helistasin selle sama vana-aasta õhtu saate pärast, kus need kaks väga hinnatud naiamest tegid intervjuud peaministriga, kes ei olnud veel ühte kuudki olnud ametis ja mis algas siis küsimusega, no tegelikult see intervjuu oli ju mõeldud ja kokku lepitud Taavi Rõivasega. Ja poisid, kellel olid juhtmed kõrvas, said lihtsalt toimetajatelt küsimused kõrva. Nad kuulsid ka neid küsimusi esimest korda. Saade küsimused valmisid ööl vastu seda salvestust. Kõik olid pimedusega löödud peale nende kahe toimetaja, kes seda saadet ette valmistasid. Ja nii siis oligi esimene küsimus, et härra peaminister, teil hakkab siis nüüd sündima kolmas laps, mille peale tekis kohutav piinlik vaikus. Ja poisid olid sunnitud küsima teist korda, midagi naljakat seal ei olnud. Ja Jüri tuli sellest väga hästi välja. Lõpuks ta ütles, et mul on kaks. Tähendab, et öeldi Taavi Rõivas, et sul hakkas sündima teine laps, mille peale ütles Jüri, et mul on kolm last. Ja see siis pidi nüüd olema naljakas ja see tegelikult nendest piinlikest lõikudest oli ainsana sees, sest muidu poleks saadet saanud nagu alustada, aga ma kuulsin, mis seal veel oli ja need olid kõik välja võetud monteerimise käigus. Nii et midagi siiski suudeti seal majas päästa. Aga kui ma helistasin Heidi Pruulile, siis ma ütlesin ka seda, et kuna võttegrupp tundis nii suur piinlikust, et kas ei saaks niimoodi, et kas Allikmaa näiteks või keegi läheks nüüd selle nende töötegijate juurde, kes on tegelikult ju saate juures ka väga oluline osa. Et äkki vabandate nende ees ka, muidugi seda keegi ei teinud. Ja nüüd ma ütlengi, selle eetika nõukogu asemel, millest siin täna jutt on, võiks tegelikult olla majas uuesti selline inimene, kes tunneb huvi saadete vastu, kes hoolib vaatajast, hoolib saate tegijast. Sest kui on juba saade eetris ja hakkab see eetika nõukogu andma hinnanguid, siis sellel on väga väike kasutegur. Sest halb on juba tehtud. Vaatajad on juba häiritud ja mitte ainult vaatajad, vaid ka tegijad. Kui sa ütlesid, Igor, et sul on 10 aastat hiljem meeles, kuidas Jaak Salumäe andis sulle hinnangu ainult ühesõnalise, et see oli halb. Sa kujuta nüüd ette, mida tunnevad saate tegijad, kui neile iga nädal hakatakse andma hinnanguid, väga eetiliselt kõrge, moraalse ja ma ei tea, professionaalse tasemega inimeste poolt. Saad aru, kui sul on see 1 sõna 10 aastat möödas, siis need saate tegijad, nad lihtsalt põrmustatakse hingeliselt. Ja selle pärast ei saa mitte mingil juhul olla mingisuguse, noh, ma ei tea, selle uue loodava organisatsiooni poolt mina, et ma igatahes hindan ajakirjanike nii kõrgelt, et nüüd, kus on uue esimehe või selle juhatuse valimine, siis ERR-i nõukogul on ju võimalus. Palun esitage nendele kandidaatile neid küsimusi, et teada saada, kui eetilised nad on, kui head inimeste tunded on ja kas neid huvitavad saate juures ainult reiting ja raha, vaid ka see, missugused saated tulevad. Aitäh. Krista Aru, Vabaerakonna fraktsiooni nimel, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud kolleegid.
Vabaerakonna fraktsiooni nimel ma tänan seaduseelnõu algatajaid, sest nagu see väitlus ja arutelu siin saalis on meil ka täna näidanud, on küsimus väga tõsine ja me kõik ühel või teisel moel tunnetame seda mitte ainult Eesti rahvusringhäälingu taustal, vaid ma arvan ja julgen öelda, et ühiskonnas tervikuna. Ka siin saalis istujate hulgas nii minu kui ka mitme teise õpetaja Juhan Peegel õpetas meile, et ajakirjandus on osa Eesti kultuurist. Et ajakirjandus on oma paremas osas alati olnud see, kes on loonud Eesti kultuuri, aga luues seda kultuuri raamistiku, on ta ka eelkõige hoidnud ja kasvatanud inimest. Ja see on olnud läbi aastate, läbi aegade Eesti ajakirjaniku kõige suurem roll, vastutus ja tähtsus, et ta on püüdnud parimat oma ühiskonnale ja parimat selles ühiskonnas elavale inimesele. On see siis olnud haridus, on see olnud siis ettevõtlikus, on see siis olnud kasvatus, aga ühiskonna kasvatamine läbi ajakirjanduse on toimunud aegade algusest. Võib-olla tänu sellele, et ajakirjandus on tundnud seda vastutust ja ajakirjanikud on osa sellest vastutuse kandjast, kujunes ka sõjaeelses Eesti Vabariigis nii, et kui ajalehed olid muutunud eelkõige kasumlikuks ja kasumit taotlevaks ettevõtjaks, siis kujunes meil uus ajakirjanduslik lipulaev ja see oli riigi ringhääling. Aastast 1926 sai riigi ringhääling Eesti ühiskonnas selleks väljaandeks, kellelt oodati nii eetilist suhtumist, oodati omamoodi tõde, aga oodati midagi veel. Oodati seda, et see riigi ringhääling oleks aus ja austav oma ühiskonna inimese vastu. Ja minu meelest see seaduseelnõu, mille neli meest siin Riigikogust algatasid, ei tahagi mitte niivõrd seada ainult rahvusringhäälingule sellist ühte eetikakomissioni, kuivõrd see oleks nagu omamoodi selline lootuste majakas, selline kogu, kelle puhul me tõesti julgeme mõelda, usume nende sõnasse ja teame, et nad ei lähtu ei omakasust, ei poliitilisest suhtumisest, ei millestki muust, mis kaob ja on tegelikult väga ühepäevane. Vaid nad lähtuvad ja näevad neid inimlikke püsiväärtuse, mis kahjuks pudenevad õige sageli kõikides nendes argipäeva askeldustes ja võitlustest käest ja mida me peame tunnistama, et ka koolis kasvatuses üha vähem räägitakse. Kas see kogu suudaks seda teha? Kas ta tahaks seda teha? Minu meelest meil need inimesed, kes oleksid valmis, need moraalsed majakad olema, need kindlasti on olemas. Ja ma arvan, et nendest paljude soov on mitte vaikida ja et nad ei karda seda, et nad saavad ise põrmustatud või saavad ise haiget. See ongi ühiskonna enda küsimus. See on ühiskonna enda tugevus, kas ta tunnetab neid väärtusi, kas ta tahab neid väärtusi hoida. Nii et ma ei näe mitte selles eetikanõukogu moodustamises, mitte niivõrd mingit ERR-i kontrollijat või selle piirajat, kuivõrd ühte soovi ühiskonnas endas läbi ajakirjanduse jällegi hoida seda Eesti kultuuri väga laias mõistes, nende põhiväärtustega ja nende sügavate inimlike soovidega, mis peavad olema ühes ühiskonnas kindlasti paigas. Nii et Vabaerakonna fraktsiooni poolt me toetame, kuigi selle moodustamine oleks võinud tulla ka ERR-i enda poolt. Aitäh!
Austatud Riigikogu, läbirääkimised on lõppenud. Eelnõu 351 kohta on juhtivkomisjon langetanud otsuse see esimesel lugemisel tagasi lükata. Vastavalt kodu- ja töökorra seadusele meil tuleb seda hääletada. Austatud Riigikogu, panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 351 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt oli 38 Riigikogu liiget, vastu 15, erapooletuid 2. Ettepanek leidis toetust ja eelnõu 351 langeb menetlusest välja. Kohtume hommel!